la ua punitia foʻi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se titau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, e toe faatalofa atu la lau siufofoga o le taeao fou i lau faafofogaaga ma lau maimoaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ou te manatu, ia, ua maualuga lava le agalelei faasoa o le Atua i ina ma i nei, ia, ma i tatou uma ua mafua ai, ia ona tatou aulia ma le manuia o le aso 10, 10 o le masina, manatu o le vaiaso lona lua lenei o le masina fou, o le masina o lenei tausaga fou, o lona vaiaso lona lua lenei ua tatou savalia, o le aso lua, Tuesday of the week, feagai ma aso o le vaiaso, ia, tautua foi lea ma le auaunaga masani a lau siufofoga o le taeao fou, ia, ua maea atu le Aso Sa ma ananafi, ia, ma auauna a lenei fale ualesi sa outou feagai i le aso ananafi, ina ua maea le faigalotu e tatala ai ia ana lana tautua i aso taitasi o le vaiaso. Pei e amata mai ai i le Aso Sa, ioe, i lana faigalotu soo i ananafi, ia lea foi la ua faaauau atu i lenei vaega o le aso le tautua ma le auaunaga. Ia o le a la le isi mea sili? Leai lava se mea sili e olua ma le a? Le ola. Ioe, lea ou te matamata atu i nisi foi sa mafuta mai talu ai, ia lena foi ua outou maimoa mai, ia ma outou silasila mai o ou toe saofai atu i luga nei ma le tatou polokalame masani e fasa le vale, ae i ai lava le taimi e sao ai. Ma e le mafai lava ona sese na upu, ioe. E le o ni lagona foi la la pei i ni valoaga po o ni a, ia e pei e faapena, e afua mai i lalo o le mea pito sili ona maulalo i lau vaai ma lau tagai. O le a lau vaai? E tau loa le mea o le vale, o le mea pito maulalo lava lena i lau vaai ma lau silasila. Ae ou te fiafia lava e faaaoga, ou te fiafia lava e faaaoga i lau tautua ma lau auaunaga. Aisea? Leaga foi o mea e itea mea maualuluga, e itea mai mea pito sili ona maulalo. Ioe. O le soifua la o oe ma le ola o au ma tatou uma, o le mea pito sili lava ona maulalo i lau vaai, o le tagata ua tauvaleina. Ioe. Ae fiafia i ai lau polokalame, e fiafia i ai le tatou tautua ma le auaunaga e faaaoga si vai sua lea. Ia, ou te toe faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo o Keriso manumalo, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, o le ua taitai mai lou soifua ma lo tatou ola, ia lea foi la ua fai si malulu o i matou i inei, fai si malulu ia ona o le suiga o le tau o lo o ua i ai. Timuga lena vaiaso ma lenei vaiaso, a o le mea sili ona taua, o lea lava e tiga le leaga o le tau, a o lo o mafai lava ona faataunuuina o feau ma galuega o lo o feagai pea ia, o lea ua ae le tele o aoga i inei ia matou, lea ua toe foi ia nisi tamaiti i nisi aoga, aemaise o le matou auaunaga nei e matou te ogatotonu i le faleaoga o le Head Start, tamaiti laiti, tamaiti foi ia e pei e uma loa le Head Start sosoo loa ma le kindy, kindergarten, ia pei o faleaoga la nai tamaiti e ogatotonu ai le matou studio, le matou ofisa nei. Ia pei o le afuaga lena e tele, o lea foi la ua toe ae aoga, lea foi ua toe foi mai nai tamaiti i le aoga, ia lea foi la ua amatalia aoga o lenei, e fai si eseese o le system a Amerika mea tau education, ia ma system a tatou e masani ai i Peretania, Niu Sila ma Ausetalia, ia e pei o le system lena o le taimi lenei, ia na ona tuu laitiiti lava i le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia toe ae mai le vaiaso e sosoo ai. Ia ona faasolo atu lava lea faatoa fai ia faauuga i le taimi o le summer, ia o le summer break la, e 3 lelei masina o le summer break. Ia pei o le system lena a lenei atunuu feagai ma mea nei o aoaoga. Ua vaai atu i le tatou taimi 50 minute ae le itula e 6 toe 10 minute tali itula e 7 fai si tuai o le tatou tautua ma le auaunaga i lenei aso, louloua le tau ia i matou i inei. Ioe, faafetai lava mai le onosai, mea sili lea ua tatou toe feiloai i luma o magafetau soifua, ia ma luma o nuu ae le o tua o nuu. O le mea sili lena ona taua. Ou matamata atu o lo o maua le soifua laulelei i ina, ia faapena foi i la outou fita faafofoga, ia ma outou maimoaina le meaalofa a le Atua ia te oe ma au ma tatou uma, o le a lea meaalofa? O le ola. Tatou o ia te ia, tatou amata i le Atua i se tatou tamai sauniga laitiiti lava, ia ona tatou agai ai foi lea i le tatou auaunaga masani pei ona masani ai vaiaso taitasi o le vaiaso. Usi mai lau faafofoga. Alleluia. Ioe le Atua lo matou Tama e, ua soona olioli lava o matou loto, matou fiafia e feagai ma lau afio, aua e te le o tuulafoaiina o matou tagata. Faafetai i lau meaalofa sili o le ola, taitai ai i matou mai ai le ala i le taeao ma le taoto ifo i le po, feagai ma galuega i le aoauli, ia seia matou oo mai i lenei ituaso. Faafoi atu le viiga ma le faafetai tele lava Tama e, aua ana le sainoa lau taitaiga ma lau i lo matou ola, matou te le o penei. E valaau lou Agaga Paia, tautoaluaina se tautua ma se auaunaga o le a faia nei. Faamanatu mai, faapaolo mai ou aao alofa ma le agalelei, faatonu folau, aoao, aoai, faatonu, faapoto le tagata, ia matou iloa ona foi atu le viiga ma le faafetai i lau afio. Ia, o le matou tatalo, Tama e taitai, taiala oe, matou te tautuaina o matou tagata e oo foi i le latou faafofoga ma le latou faafogafoga mai, faafofoga ma le manino. Tama e, ia faamagalo i matou i le suafa paia o oe Keriso le Alii ma le Faaola, o le valaau ai. Amene. Ia, ou te manatu o lea ua tea i lagi le fetutai matagi, a o se faapolo foi ma se faasagi, ia o lea ua mafai ona tatou sii faatasi le viiga ma le faafetai i lo tatou Matai Sili, ia ona o le soifua ma le ola, lea foi ua maua lenei ituaso ma lenei itula o le afiafi, o lea ua matua iloga ona pogisa i matou. Ua mou atu, ua goto atu le la, ia, ma e alu lava lenei aso i lenei talafatai ma le vaega lea e matou te tautua atu ai. E le i, masalo a tele se taimi na vaai ai le mata o le la pe na o se itula se tasi, ioe, i lenei vaiaai. Timu, timu le aso atoa, louloua le tau, ia, ae ui lava o lea louloua, ae faafetai i le Atua, e le mafai lava ona faapea e u ma le aso, ioe, o lea lava o lo o aumai si maamaa, ia, ma si laofie e mafai ai ona faatinoina feau ma galuega masani, ia e pei ona masani, e le gata i totonu o le talafatai o Kalifonia i le mea o lo o matou faapea ona tautuaina atu ai lou paia ma lou mamalu, ia e faapena foi i so o se vaega o le lalolagi. E ui foi ina o maua tala i lo tatou atunuu, ioe, o lo o louloua ma leaga le tau, ae manatua foi pei o le vaitau lava lenei o le tausaga, o le amataga o le tausaga i totonu lava o si o tatou atunuu ma le Pasefika, ia pei o vaitau leaga nei, pei o vaitau e taua o vaitau o afa. Ia lea foi la e faalogologo atu ma le manino, e le o tulaga lelei ia le tulaga o le tau i Samoa, ia e pei o timuga lava o lo o feagai ia ma si o tatou atunuu ia mo le silafia. O lona uiga, e moomia lava e tatou ia ona o tatou tatalo mo Samoa i tulaga faapea, i tulaga faapenei. Ae ui lava ina fai mai e lou lava le tau, ia, a o lea lava e maua tala e sili atu taimi malu, o taimi lelei, nai lo le taimi louloua, pe po o le a foi le ituaiga louloua e oo i ai lo tatou atunuu, e le mafai lava ona tatou faalogo atu faapea ua matua iloga ona maliliu ai ni tagata i ni afa ma leai se taimi faapena. A i ai, a malolosi le timuga, o louloua, o lologa, o ni lologa o ni tulaga faapena, ia a le tasi toalua, po o se afa tele foi e agi, e le tatou te le faalogo atu lava ua afatia ai ni tagata ua atoa se toasefulu ni tagata maliliu i se afa. E le mafai. Seiavagana faamai ia na maea atu nei, na matua iloga ona pagatia ai lo tatou atunuu. E le na o Samoa la i le Koviti-19, a o le a foi le igoa o le isi faamai, le a foi le igoa o le isi faamai na e i luma atu lea na maliliu ai tamaiti e toatele. Ioe, ia pei o faamai na aafia ai lo tatou atunuu. Koviti mo le lalolagi atoa, ia, a o le isi faamai na maliliu ai nai a tatou misela, na maliliu ai ia le toatele o le fanau iti, ia, o le misela. Taipuava, ia pau lena, a o nisi lava tulaga faapena, o lo o faapea lava ona saogalemu Samoa. Ioe. Ae o le mea foi lele e lelei ona aoaoina lelei ai ia manatu ma mafaufauga o tatou. E toafa loa toalima tagata e oti, toafitu, toavalu, toasefulu, ia ona faitau loa lea a mea pei se mala o le a oo atu. Pei e faitau faapena. A o nei atunuu tetele, a sau lava le tagata alu i le faleaoga lele e tafana ai toafia, 30, 50, ta te le o faalogo atu lava faapena o faapea a mea o le mala o le mea ua oo mai le mala. Leai ni mafaufauga, na o tatou lava e tau i ai mafaufauga faapena. Ioe. E tau i ai loa pe feoti tamaiti faapea, sole, ia lea ua oo mai le mala talu ai le o tafafao i matafaga i le Aso Sa. Ioe. Pei na o tatou e i ai nai mafaufauga faapena, ae tatau ona aoaoina lelei tatou i mea tau o mala faanatura, ia ma le, ioe, natura lava lea tatou te ola ai. O le natura faale-tagata soifua e gata lava ia te oe ma au lona malosi. E le tumuai tutusa le natura faale-Atua ma le natura faale-tagata. E tusa lava la po o pe maliliu le toafia selau o tagata, tatou te le faitauina ai mala o le a oo mai. Tatou te le faitauina faapena, aisea? E leai se isi na te iloa le taimi ma le toe sau faalua. Aua e pei e faapena mafaufauga. E oo loa ina agi afa, ioe, ma sau mafui e sao, o lena e tautala i ai le Tusi Paia. Ae a o tatou malamalama lelei i le fuaitu o tusitala ma i latou, ona tatou iloa laia lea, ua fia selau afe tausaga talu ona mai nei mea faapenei, o le a oo mai lologa, oo mai faamai, ioe, o le iuga lena o le lalolagi ua latalata mai. Pei e faapena le faitau a tatou. Ioe, soia le autuu le mea lea ia tatou, o le a? O le augofie e ola, ae augata e oti. A oo mai lava le oti a le tamaloa, o ai e pule i le oti? O ai e pule i le ola? E le se mea a tatou. Ioe, pau lava le mea, a oo mai le oti, alu fiafia, a ola, ola fiafia. Ioe, ae le o le fiafia ma augofie e ola, ae o le matua augatata o tatou e feoti. Ina ua tasi minute tea i le itula e 7, ia manatu lea foi o le a amatalia sina ua tea i lagi ia le tatou viiga ma le faafetai i le Atua, ia lea foi la o le a tatou alu, pulu salalau lava le tagata ia, o fea le mea e te sau ai ma ni au faaupuga, o ni au taufaaleaga, o ni au palauvale, ioe, ia, ou te tali filemu. Ua iloa foi le tala a le tatou atunuu, se e gau lava le sila i le fai. O le a le uiga o lea tala? Ia lea ta te talanoa soo ai mo le taua o le gau o le sila i le fai. O le a le mea e taua o le sila? O le sila e faasino i le mea o le uamea, metal. Ia, a o le a le fai? Ia o le fai o le mea o le papa fai, o le papa fai foi lele e alu i luga le stem o le fai ona alu atu lea faatoa lua ona lau maua ai ma lona fua. A alu atu la le sila, alu atu le uamea, e ta atu, ae tali mai le papafai lea ou te talanoa atu ai. E alu atu lava le uamea nofo lelei i le papafai, e le minoi, e le pao, leai ma se mea. O le uiga lena o le tala e gau ai le sila i le fai. E gau le uamea i le ogafai. Ia lena, ogafai, papafai, pafai, o le a le tau e... E le o le pa foi lele e fence, e le o le pa lena e faaigoa ai. O lea ou te fai atu i le gagana, o le papafai le igoa o le o le a foi, o le ogafai foi lele e alu ai i luga, ia faatoa alu ai ona lau. O le tau lena e tau ai le vaega lena o le fai, o le papafai po o le pafai. Ia, a ta atu la le uamea, ae tali mai i le pafai lea, e alu atu lava le uamea mau lelei ai e le minoi. Ae a e ta atu le uamea ae tali mai i le isi uamea, o le a la le mea e maua? O le feemo, ioe, o loiafi, pao tele, ia, faapena uma lava le mea o le fai atu o le... Ioe, fai mai lava tala a le tusi, se o si tali filemu e liliu ese ai le ita. A, ke faalogo, tiga lota ita. Le mea foi lea a faalogologo mai mea nei o fafine, a, mea nei o fafine, se le mea lea ou te fiafia ai sole si ou toalua. E po o le a lou mateletele, o le a le... ae tali mai i le filemu, ia e umagofie lava lota ita. A, e umagofie lava. A o le tali atu la lea ae malo mai le fafine, ia o le mea la lena e ala ai ona tupu vesiga i totonu o aiga, ia ma le maua ai se nofo filemu, e faaifo'i o le malo atu o le tamaloa ae malo mai ma le fafine ia. Ia aua e le malie se mea o se aiga, ae pulea e se fafine totonu o se aiga. Ioe. E le matagofie, e te iloa, e mulimuli atu le Tusi Paia i lo tatou atunuu, ae pei o le vaaiga faa-Samoa lava lena ia, ia i ai le feavatai. E alu atu loa ma le Tusi Paia, ioe, aoao atu i tatou, ia iloa foi e le tamaloa, e le na o le fai faatonuga, ioe, ae mafai foi ona faalogo tasi le tamaloa i le fafine. O lona uiga, e feoeoeai. Valaau atu oe mai, valaau mai ou oe atu. Feoeoeai i le tinā ma le tamā, ae aua lava ne i galo i le tinā, po o le a lona ia i manatua pea e le tinā, leai e faalogo lava, e fai mea faalogo lava ia papa. Ioe, aua ne toso tatou mama, aua na o le mama lava o le gutu le mea e sosoo ai. Leai o talaula, o tala e amata ai le tatou tautua ma le auaunaga i lenei afiafi. Ia, toe faamanuia atu ia le tausaga fou o le siufofoga o le taeao fou ia te outou Samoa faafogafoga, ia amatalia ai foi le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Sina vaaiga i le tala o le tau o le itula e 57 minute, toe 3 le itula e 7 analeila i le taeao na oso ai le la, 6:57, lona uiga toe 3 minute i le 7 na oso ai le la analeila i le taeao. 3 minute se i le itula e 5 i le afiafi nei, ia na gotouga ifo ai le la, ia ma le toe maua ai se vaaiga i le malamalama i le taimi nei ua ta le 8, le 7 agai i le, ioe, o le taimi nei o lo o faapea mai 56. O le aso lava ia, 57, ia, 57 degrees Fahrenheit ia le maualuga o lenei aso e feagai ia mai le taeao seia paia le itula o le afiafi. I le itula e vaavaai atu i le tulaga o lo o i ai, e 30. Ia. 30% o lo o faaalia mai i le timuga, timu feagai ma le aso. 51 degrees Fahrenheit lona maulalo, 63 degrees Fahrenheit lona maualuga feagai ma le aso. O le taimi nei, 56 degrees o lo o i ai i le taimi nei, po o le itula 8, 56, le itula e 9 i le afiafi nei, 55 degrees, 54 e faasolo ina malulu seia paia le 11 i le po nanei, ae o lo o vaai atu pea i ai, ia, e 100% lona tulaga mai i le puao e auaoa ia le po atoa i le po a nanei seia paia lava ia le itula e 6 i le taeao, faatoa oso ai le la i le 57 minute e tea ai le itula e 6 i le taeao a taeao a o lo o faapea lava i le 7, ioe, tau feoloolo mai le aso a taeao e maua le mata o le la i le aso a taeao, a o lea lava o lo o e puaoa foi ia, ioe, 47% le puaoa o le aso a taeao. E lona uiga e foliga mai e alu foi lenei vaiaso, ia e le o maua lava se tulaga lelei. O le aso a taeao e 46 degrees Fahrenheit lona maualalo, 62 degrees Fahrenheit lona maualuga i le aso a taeao. Maua se avanoa e vaai ai le mata o le la i le aso a taeao. Na toe foi foi le aso Tofi, 48 degrees lona maualalo, 69 lona maualuga faatulagaina mo le aso a taeao. O le aso Faraile, ia faapena foi ona faaalia le puaoa. E auaoa le aso Faraile e tusa ma le 50 degrees Fahrenheit lona maualalo, 66 lona maualuga faatulagaina mo le aso Faraile. A o le aso Toonai, 90% o lo o faailoa mai timuga le aso Toonai o lo o lumanai nei i le 52 degrees Fahrenheit lona maualalo, 62 lona maualuga faatulagaina ia mo le aso Toonai o le vaiaso. E oo foi la i le Aso Sa, e faapena foi ona auaoa timuga i le aso Gafua na le gata mai ai tala o le tau mo lenei vaiaso i lenei vaega. Pei o lea ou te vaai atu o le vaega lenei o Kalifonia o lo o matou mafuta atu ai, o tala na o lona tau ia feagai ma i matou i lenei vaega o Los Angeles. Ia, le Aso Toonai lea ou te tilotilo atu ai, 90%. O lona uiga, afai e 90% le Aso Toonai, e timu mai lava le taeao seia paia le Aso Gafua. O tatou uma o faamoemoe e fai ai ni mea o aiga, o aulotu, o tulaga uma faapena. A faapea o tapena ni faamoemoega mo le Aso Toonai nei, ia lelei ona toe tilotilo ma fuafua tatau. Ia o tatou lava e fai mea, tatou te fai mea faasolosolo, e le gata ina fai mea faasolo, ia ae tatou te fai mea faatatau agai i le tau. Tasi o le mea, e ese lava le vaaiga a tagata vaai tau ia, a o le Atua e pule le tau, e mafai lava ona tatou oo atu taeao ua la faasoloatoa. Ioe. O le mea la lea e taua ai ia le tatou vaavaai le tau, ia e tusa ma i latou atamamai latou te vaaia vaega ia, ae le tatau foi ona tatou o ese ia ma le Atua e ou le tau. Ioe, ma le Atua e ou le foafoaga ma mea uma lenei tatou te i ai. Aua o lea ou te fai atu, mea ia ou te tolaulau atu, e mafai lava ona oo atu foi i le Aso Toonai, ioe, ua i ai sina suiga laitiiti. Ioe, e le mafai ona o tatou oo atu i ai o taoto lava tulaga, ioe, ae mafai lava ona tatou oo atu i ai o timuga e faamaonia pea ia i latou o lo o i ai le poto ma le atamai mai le Atua e latou te vaaia ai mea ia. Ae pei lava ona ou taumafai atu, e ui lava ina oo i ai le iloa o le tagata, a o le Atua lava ia, o le Atua o mea uma, e i le Atua foi lona suiga. A manatu lava le Atua e sui taeao, e sui. Ioe, e tatou te talitonuina ia tulaga uma faapena. Tala lena o le tau feagai ma i tatou i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, ia o lo o faapea ona matou faasalalau sao atu i le aai ua taua o le Matafagaumi. Ia, i lona faa-Peretania Long Beach, ia o le aai lena. O Long Beach lava ia itself, ou te talitonu e tele mamao atu nai lo Upolu ma Savaii. Ioe, e tele atu nai lo Savaii ia le aai atoa. A o lona fuainumera o tagata e nonofo ai i totonu o Long Beach, e toatele atu i le population o Samoa. Ioe, o le ogaoga, o le tele lena o nei atunuu feagai ia ma si o tatou tamai atunuu laitiiti lava o Samoa. 11 minute e tea ai le itula e 7. A o le vaega lava lea o lau tautua ma lau polokalame mo oe Samoa. A o e faafogafoga mai o lo o ia te oe i totonu o le lio o faleaiga ia faanoanoaga ma le valaau paia a le Atua i totonu o aiga, ia o lea lava le lagona. E le mafai lava ona ou laa ese, e eseese uma lava matou ma le tapenaga o matou auaunaga. O lau lava lea auaunaga mo oe, e le mafai ona galo ia te au. Aisea? Leaga e le mafai ona tatou fananau mai loa tatou fiafia e tau lava i le feoti o tatou fiafia. E i ai taimi pogisa o le ola. Ioe. Tatou te fiafia, tatou te featai, tatou te toe ma talie, ae i ai foi le taimi tatou te tagi ai. A oo mai la taimi tatou te tagi ai, ia e leai lava se isi. Na o lou uso, o lou tuafafine, e oo lava i lou uso, lou tuafafine, o lou tama ma lou tina, e le atoatoa ai le fiafia ma le olioli o tatou. Seia vagana le Atua na te aveesea loimata o faanoanoaga ia i tatou uma lava. Ia o le a ou faamafanafana atu foi ia te oe, e sili atu sota faanoanoa o lo o i ai. Tau lava pau lava lea. Le atunuu e, tau lava o se pese, matou te tuuina atu, tau atu ai ia i matou, tatou tau faiamo faatasi. Taimi o faavauvauga ma faanoanoaga, o le faamoemoe, tatou tau faiamo faatasi. A o lona lautua atoa i le Atua alofa, aua o le Atua o le alofa lava ia, e soloia ai ma matu ai loimata o le faavauvau ma le faanoanoa, pe afai o i totonu o tatou lio faaleaiga le valaau paia a le Atua, aemaise lo tatou i ai i lenei vaega o le tausaga. Usi maia lau faafofoga, ia o le sao lea o le siufofoga o le taeao fou i lana galuega faamafanafana ia te oe. Usi maia lau faafofoga, ia o le pese le moe. Amen. siufofoga matagofie o le aufaipese a le EFKS mai le afioaga o Faleniu, Amerika Samoa. Malolosi o Sopranos na ta te faalogologo atu i ai. Ioe, viiga o le Atua, ia e fai ma sui o lenei tautua ma lenei auaunaga e molimoli oo atu ai i ou maota ma laoa pe afai o lo o faapea ona i ai le valaau paia ia ma afua ai ona faanoanoa i totonu o tatou lio faaleaiga, ia e le gata i totonu o Samoa lava ia, o Niu Sila, o Ausetalia, o Hawai'i, o Amerika Samoa, o Manua, o fea le itu lalolagi, o Europa, o Tupai, o Aikupito, o Isaraelu, aua o nei atunuu, e leai lava ma se mea o lenei, toeitiiti lava soo vaipanoa uma o lenei lalolagi, e leai se mea e le o nofonofo ai se Samoa. A le o nofo tane i lea atunuu, po o faiava i lea atunuu, po o faigaluega i lea atunuu, ioe, ia aemaise foi mo mea o tala gagafa. E mafua ai ia ona talosia o oo atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ae afai foi o i ai faanoanoaga, tatou te mafanafana ia te ia. E te le mafanafana ia te au, ou te le mafanafana foi ia te oe. Ioe, pau lava lea o le mea, e ui foi ina ta atu le pese, a o le faamoemoe maualuga, na o le Atua tatou te taufai lagona uma ai ia le mafanafana, aua o le Atua lava ia, o le Atua o le mafanafana. Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina. Ia pese na mo i tatou uma i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga i lau faafofoga Samoa. Tele mataupu, masalo o le masina fou, ia faatoa i Fepuari, ia faatoa amatalia atu ai loa tatou auaunaga masani, ia ma i latou ma i lau foi sa masani ona tautua atu i ai, ia mai lena tausaga tuai ua tea atu, ae mo lenei lava masina atoa o Ianuari, ia o le a faamoemoe lava, ia na o au ma i latou o lo o tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia faatoa amataliaina ia le faatalatalanoaina o nisi i totonu o le tatou tautua ma le auaunaga i le masina fou. Tele ni tala o lo o maua mai Samoa i le ae ou te manatua le fonotaga lea na valaaulia e le Peresetene o lenei atunuu, le alii o Joseph Biden, ia taitai uma o le Pasefika i Saute i le fono foi lele a le Summit lea na fai i inei, lea na valaaulia uma ai ia taitai o le Pasefika. E manaia lau matamata i le ata na pue mai ai, ae pei e saofai mai tasi lava ia le taitai o le Malo o le Pasefika, na o le Malo o Samoa i Sisifo, na o le taitai fafine. Pau lava lena o le taitai fafine o se Malo na ou mata, ona nei faatoa ou toe vaai ai i le ata lena ma ou tilotilo lea i ai. Ae sau lava le tua i le ata lea o le... Uma ona ou matamata i le ata lea e filo mai ai le Palemia Tamaitai o le tatou atunuu i taitai uma o le Pasefika. Ae alu ifo ai loa la i lalo, sau ma le tala, o lea o lo o siimai ia le tatou Palemia, ioe, i Niu Sila i sailiga malosi o le tino. Ae tasi lea sa, tasi lea mea e pine ai lau talanoa ia te oe Samoa i le tele o lau tautua ia te oe. Tasi lea pine, ioe, e pine ai le moni o le tautua ma le taumafai e faasoa atu i lau faafofogaaga. O le creation a le Atua, e le tutusa uma sizes o mea, e le tutusa uma populations o lea mea ma lea mea ma lea mea, e eseese uma. Ioe. A o lona faamoemoe, lea e foi le upu foi lea a le tatou atunuu, e afua mai mauga manuia o le nuu. E tau faapena le vaai e ala ai ona tumau pea lou mafaufau na o au. O le creation a le Atua, e faalagolago mai atunuu laiti i atunuu tetele. A o tatou o i mea tau education, o lena. E ui lava ina fai le Iunivesite a le tatou atunuu, A o le Iunivesite a Samoa, e faalagolago mai tagata i atunuu i fafo, e omai e aooga i fafo, ona o atu ai lea o faiaoga e aoaoina. O lea foi la e moi foi lava ua i ai tamaiti e faauuina i totonu o le atunuu lava ia ma faiaoga i Samoa, ae a oo ina saili top students o Samoa, e sue lava le top 10, top 20 e ave i fafo. Niu Sila, Ausetalia, aisea? E limit lava, e limit lava siloa, ioe, e feagai lava le size o le atunuu ma le mea, lona malosiaga e oo i ai. E le lava facilities, e le lava ia le tele o mea, equipments ma mea uma faapena. Ua ou vaai la i siigamai ia e alu, ua tele ai lava faitioga. Ua tele lava, sole, uma ona ou matamata i le manaia le filo mai o Fiame i le ata lea, le fono lea, le summit lea na fai, lea na valaaulia e le Peresetene o le atunuu lenei o Amerika i atunuu uma o le Pasefika. E na o Fiame lava le taitai fafine na saofai mai i ina. Ioe, o se mea manaia. Ae follow mai la i tua ma le tala lena na sau, o le mea na ou le fiafia ai, manaia le sau o le ata lena, ae sau o le ata, e le se positive ia na aumai ai le ata a le tagata lea. E aumai e negative lana vaai ia ma le sailiga malosi ma le siigamai a le Taitai o le tatou Malo. Ae ou te fiafia ou te talanoa i mea ia i luga i i, leaga o lea e i totonu i i tagata ia. O lea e matamata mai i totonu o le toafe ma ona tupu lea ou te vaavaai atu i le taimi lenei. O lea ou te tilotilo atu i ai, ioe, o lea e saofai mai tagata i totonu i i. Leaga o aso uma ou te tautua ai, na ona uma lava o lau tautua, ia ae sau, ioe, fai mai se message tele lava e complain mai ia te au. Ioe. Ae afai lava e fai le mea lea o le complain, ia ou te le nofonofo ai foi la. Leaga o le taimi ou te nofonofo ai, ona faapea loa lea, oh, vaai na tasi lava lou fai atu i si alii lea ma puni loa. Ioe. Ae leai la, e le valea foi tamaiti Savaii i mea ia. Ioe. O le e ala ona ou pai i le mea lea o atunuu laiti e faalagolago lo latou ola i atunuu tetele, ia lea. Pe fai mai ua fai le NUS ia le University of Samoa, o lea lava ou te fai atu ia te oe, o top students o le atunuu o le NUS a Samoa, e sue mai lava auala mai fafo. E a, e sue atu. Aisea? E le tutusa lava le level o aoaoga. E oo foi la i mea ia o falemai. Ioe. E oo foi i mea ia o falemai. Po o le a lava ni popoto o tatou tamaiti e oo i ai ma ni mea o fomai, po o ai le fomai polofesa o lo o i Samoa, tagatanuu o Samoa, o lea lava e fai atu le tala ia te outou, e le gafatia e Samoa laitiiti. Aisea? Leaga o le creation lena a le Atua. Ioe, o le foafoaga lea a le Atua. Ioe. E faapalepale atunuu tetele i atunuu laiti, ae faalagolago atunuu laiti i atunuu tetele. E te talitonu i le tala lea e fai atu ia te oe, e oo, vaai i le igoa lea e a foi, e taulagi ai tatou, o ai? Ia, lena, Emile Huch, sao lau tama o Emile. E le o sii mai le tamaitai, leaga e pei o le mea lena o lea e aumai e le tagata lea. O lana medical check up, la e alu ai. A o le tala lea ua aumai, ua le medical check up, a o le siigamai. Ia, ai o le faa-Samoa lena ia a lea tagata na faaleaga maia le, ioe, o le siigamai ua sii mai. E le gata la o le tamaitai Palemia, a ua faalautele mai ai le Vaega Faaupufai. O le ua ae lava sii mai, o le ua ae sii mai, ia e tai fia selau afe e sii ai. O le, e pei se i ou amata muamua i le mea lea, o le a? E tatau ona ou faamalamalama si vaega lea o lau tautua ma lau auaunaga ia te oe. E ala ona ou fai atu e faalagolago atunuu laiti, e oo foi la i si mea sia. A oo lava ina saili le soifua maloloina, ae vaai la tatou, o le atunuu lenei o Amerika, na e faalogologo mai tagata Amerika i lau tala lea e fai atu. O le vaai a le atunuu lenei i le latou Peresetene, oka sole, pei e latou te puipui, a oo foi ina malaga le Peresetene o Amerika i isi atunuu, na tou vaai foi lele i le security, le guard ina o le tamaloa lea e alu ai i isi atunuu o le lalolagi. E le faatamala, e fai o lalo o luga o le sami, a o luga foi o le ea, e le o faatamala luga o le ea i le vaaiga ifo o le faigamalaga a le tamaloa. So o se Peresetene lava o le Malo lenei. A oo foi la ina mai le Peresetene o Amerika, o fomai pito i taugata lava o Amerika, ma fomai ma falemai pito taugata. Aisea? E faatumutumu le latou vaai i tagata ua ave i ai lo latou faatuatuaga. E faatumutumu i le mafaufau o le tagata Amerika, ioe, lo latou taitai. O le tagata ua ave i ai lo latou faatuatuaga. A oo, pe talitonu, a oo ina malaga atu ia Amerika i le Peresetene o Samoa, tou te vaai i ai, e iloa lelei lava e Amerika, e leai ni fitafita a Samoa, ae tou te vaai i le tight o le a i ai le security a le tamaloa lea. Ioe, taitai o Amerika, pe a agai atu i Samoa, ae la e malamalama lelei Amerika, e leai ni fitafita e le osofaia, a o le maualuga lena o le vaai a le atunuu nei i lo latou taitai. E le faapena la o le a tatou Samoa. E faapena. E vaavaai foi Samoa i o latou taitai, a ua le maua togafiti ma le lelei Samoa, ioe. E le mafai ona faatusatusaina tagata lautele ma tagata ua ave i ai tumutumuga o faigamalo ma atunuu. Aisea? Leaga e pei o latou ia e feagai ma faigata so o se atunuu. Ae le mafai ona tatou fai mai, o le a le mea ua le tutusa, ua le tutusa ai Fiame ma le matai lea. Ou te iloa, a tatou oo nei i le Tusi Paia, e masani lava ona fai mai, fai mai Iesu e tutusa vai ma lafai, tutusa tatou uma. E te iloa, a oo ina tatou manino lelei i le Tusi Paia, o lena, o lena. E i ai lava le vala o mea uma. E faigofie ona tatou fai mai se tutusa tatou uma ia Iesu, e sao. O le tala lena e masani ai tatou. Ae a tatou malamalama lelei foi ia Iesu ma lana aoaoga ia i tatou, ia o lena. Leaga foi e leai se isi o tatou o vaai i le Atua, e le o sau le Atua ma nonofo ma tatou i lalo nei. A o lea ua uma ona faataoto le mea, ioe, a lea ua i ai. Manatua foi e masani lava ona ou fai atu. Masani ona ou fai atu le tatou talanoa, e tiga lava ona fai atu ia le nuu o le Atua i Isaraelu, se le Atua, Ieova e, aumai se matou taitai pei o le taitai o Aikupito, pei o Falao ma latou. Na o matou lava le nuu valea lea e tapuai atu ia oe matou te mulimuli atu ia oe matou te le vaai atu i lou tino. E aumai se matou taitai pei o le auvaega ia e tuaoi o matou e fai le latou tupu matou te vaai atu o saofai mai le tupu. E le i faapea a tatou fesili lava ma tatou vaatuu mai le Atua i le tulaga. O ai na iloa pe na fai mai le Atua, ia ua lelei, o ane laia ia Saulo lena e filifili Saulo lena e fai ma toe tupu. Ioe. O fea le iuga o Saulo? Ae na mafua i le finau vale o tagata o le nuu o le Atua. Finau vale e saili se latou tupu. Finau vale, finau vale la e a? O le uluai tupu filifilia o Isaraelu, Tavita. E ave i ai le faaaloalo, e oo lava i le Atua, God himself, ioe, e faaaloalo i le tagata na ia filifilia. E tauoina e le Atua Tavita o lana uo. Aisea? O le fesootaiga, connection. Ae le faapea o Tavita se tagata matua maoae sona amio. Tutusa lelei foi lava Tavita ma tatou. Ioe. O le sifi o Mulilua. O le sifi o vaavaai taitoalua o isi. A o le a la le tatou tilotilo i ai? Tala o le Tusi Paia. Ioe. A o lea la latou taufailaga mai nei fai mai, aisea Fiame e ave ai faapea? O le check up, o le ave siimai, ave le atinuu, ave isi, ave isi, ave isi. Tou te iloa na amata e siigamai e Tuilaepa. O a tou tala ina ua agalelei le faigamalo ma amata i le siigamai, e le se check up a Tuilaepa na ave ai. Ioe. E le se, e le ni, e le ni siakiga na alu ai Tuilaepa. Ioe. Tigaina, mai. O fea lana fai i ai? Agalelei i ai Fiame ma le faigamalo. Muamua tatala e Tuilaepa le avanoa lea o le ave o le tagata si'i. Muamua e Tuilaepa. Se faautala i ai. A o tagata faatupu pei e tele lau tautala i tagata nei o taua o Sapola Sole. O le matua, ia lea foi lau faatalitali i lenei afiafi. Ou te alu atu nei foi i le fale fetaui ma se message tele lava. Afai e upu o le message e 100, e 80 upu leaga ae na o le 20 upu lelei. A le ala foi la lea lea ou le nofonofo. Ioe. Te le nofonofo i mea ia. Ae a ou tapena la, ou te tapena i tua atu i mea ia, seia oo mai la i tatou. O totonu lava o Samoa ia, e oo mai le tatou oti, e leai se taimi e faapea ai, ua maua uma i Samoa togafitiga ma mea uma o poto faa-Salemausau ma poto faale-mafaufau ma le poto salalau ua gata i Samoa, ua atoa. Talitonu lau tala lea e fai atu, e omai foi augatupulaga lea e faasolo mai, e le maua atoa i Samoa mea tau poto salalau. Aisea? E pumomoo, e laitiiti le laueleele, e laitiiti le laueleele, e laitiiti foi lona iloa. E gata, e limit. O lona uiga, e ave i fafo i le mea le i'a tele e tatau ona ave i le loloto e ta'a ai le i'a. E le ola lelei ma e le gata le tupu o le i'a i totonu o le papau. E ese lava le i'a e ola i le papau, ese le i'a e tuu i fafo i le loloto. Ioe. Ia, o lena. Afai la e ave tagata nei o le tatou atunuu o taitai o Samoa, e tau vaai faapena, pei o lea na ala ai ona ou taua le Peresetene o Amerika. E vaai faapena tagatanuu o Amerika, e faapelepele i le ua ave i ai. Pe fai mai lava e faaletonu le Peresetene, ae te talitonu lava i lau tala lea e fai atu ia te oe e feagai ma le atunuu lenei, so o se taimi lava pe alu out of state po o fea le state e alu i ai, tou te vaai i ai i le puipuiga a le atunuu lenei. Pe alu atu foi i le Pasefika, tou tilotilo lea i ai i mea tau o tagata e o atu, ioe, e kaliga le tamaloa lea. Alu atu foi i Niu Sila, Ausetalia, e talitonu lava i lau tala lea e fai atu. E le faapena taitai o isi atunuu ma isi Malo i lo latou mulimulitaia. Aisea? E maualuga le vaai a le atunuu tele lenei i o latou taitai. A mai, o fualaau pito sili ona lelei e ave i ai. Ioe. O fomai pito sili ona lelei e feagai e ave e vaaia le Peresetene ma taitai o lenei atunuu. E faapena foi le tatou atunuu. E le vaai atu lava Samoa e le talafeagai equipments o le falemai i Samoa, ae fai ai i ina siakiga a le tatou taitai o le atunuu. O le a le faamoemoe? Ave i fafo e le lava tatou i Samoa. E talitonu la i le tala lea ou te finau soo atu ai le tatou tautua ma le auaunaga, e le faapea e maulalo le vaai i lo tatou, leai, maualuga, maualuga le vaai a le tatou tautua ma le auaunaga i lo tatou atunuu, ae tatou te oo loa i le lautelega o le soifua ma le ola, tatou mataituina lea o mea ia e talanoa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe. Po o ai lava le poto o le tamaitiiti Samoa i le aoga, ua straight A, po o le a le faamoemoe. O le tamaitiiti la lena e vaai i ai le Komiti o Aoga ma le Ofisa o Aoga, e le aoga i ai le NUS. Ioe, po o le National University of Samoa. E le gata i ina, pe a vaai atu tamaiti, e sao lau tala lea e fai atu. Tou talitonu ai la i le mea lea e vilivili atu ai le tatou tautua. E le, e valea le tatou atunuu pe a vaai i le top 10 students of Samoa e malaulau le iloa o lumanai o le taua. Pau o le faamoemoe, ave loa i Niu Sila, ave i Ausetalia, ave i Amerika, ave i Europa. O fea le mea e faalautele ai? Aisea? O le tetele o atunuu nei, o le tele foi lena o lo latou iloa. Aisea? E tele le tamaoaiga, e tele mea e fai ai research, e tele mea, tele tupe e fai ai le suesue ai lea mea ma suesue ai lea mea. O le eseesega tele lena. Ioe. Tele tupe e fai ai le masini, tele tupe e fai ai le masini e faaaoga i aoga, e tele tupe e fai... Palasi nei a tatou le atunuu. Talitonu, e oo mai foi le isi augatupulaga ma le isi augatupulaga ma le isi augatupulaga, tamaiti top students o Samoa, o le faamoemoe o Samoa, e le gata i Samoa lo latou iloa. A ia manatua, o le tupu lava o le tausaga ma lea tausaga, o le tupu foi lena o mea fou. E tele mea e le i oo mai i le tatou vaitaimi, e oo atu i le isi 5 tausaga, ua tele le suiga o le lalolagi. O le mea la lena e leai se taimi e atoa ai mea i Samoa ma le Pasefika atoa. E oo foi lava i le Iunivesite o Fiti, ioe, Iunivesite i totonu o Papua New Guinea, e iu atu tamaiti, a ua gata fetaui lava le mafaufau o le tamaitiiti, ae oo loa ina saili atu tamaiti sogasoga e agai i le PhD, e omai lava i fafo, e omai lava ina ia atoa le mea tau aoaoina. E faapena uma lava i mea tau check up, falemai. Ioe. Ae ua ala ona ou taua le Peresetene o Amerika, ia line up ma le mea lea ou te taumafai e faamanino i mea o taitai feagai ma atunuu. Ioe. E tusa foi pe faapea o lea e i le Itu Agai Fiame, a ua oo i le taimi o lana check up e le talafeagai ma Samoa, o le mea lava lea e fai, e ave i Samoa. E faapena foi ia te outou le Itu Agai. Ioe. A oo i ni mea ogaoga feagai ma le soifua maloloina e le gafatia e Samoa, o oe o le tagata e agaia le Malo. O lena e te i totonu o upu fai a le atunuu, fesili le Malo, se mea e ave ai oe i fafo. Aisea? E i ai mea e tau o priorities. E i ai mea e tau e fai i ai le faamuamua. O Samoa foi la, e le faapea ua tatou ese ma le upu e tatau ona tutusa tagata uma. Samoa e le atunuu, toe silasila totoa i le mea lena. Tatou o i le Tusi Paia ma upu e fai mai, e tutusa tagata uma ia Iesu, toe vaavaai totoa i le upu lena. Toe vaavaai totoa i ai. Toe vaavaai totoa foi lea na ou fai atu i le vaiaso lea na tea nei i le tagata lea na tau fai mai o ia, na ou fesili atu i ai, do you know God? Fai mai, yes. Ia ou fai atu lea, ioe. E ese le mea o le to know God, ese le mea to know about God. Tatou te iloa uma lava mea e uiga i le Atua. Tatou te iloa uma lava, tatou te, a e fesili atu o ai na faia oe, o le Atua. Ioe. O ai le nuu na le a ma le a, o fea mea o le Tusi Paia? E alu atu pei o le poo o le sau o lau tali. Ae tatou te iloa le Atua. How's our relationship with God? Are we 100% before Him? Are we? E tāua ia. E tāua ia o mea nei tātou te talanoa ai. Samoa e le atunuu, so ia, outou ia tou te tusitusi, e fai sole o le gagana tou te faaaogaina. Mai si au tamai, si au tamai tala e fai atu i, ia lea, ah. Te iloa le upu. Na ou fai atu, na ou faga le upu tae, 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 momoe ma le tae, momoe ma le a, a. A oo ina tatou o e saili ma loloto, ioe, e o lena. E leai se leaga. Ae a tilotilo la i le upu lea na ou fai atu ou te faitaua mai, lea, Esekielu e fia? lona fuaiupu e 7, 16 lona fuaiupu e 7. O le a sau faalogologo pe a fai atu ua popona ou susu, ua tutupu ou fulufulu. O le a lau tala e fai mai ia te au i le mea lena? Ua ou le mafaufau, ni tala au. Ua ala ia. E lelei le tatou fetuunai lelei o mea. E i ai le upu talafeagai, e i ai le upu e le. Ia. A fai atu nei faapena, pau lava le mafaufauga e oso mai pe fai mai, fai faalelei le gagana o lea e faalogologo atu faifeau. O lea e faalogologo atu o lea, ioe. E i ai upu o le gagana, e te iloa a e nofo ma faavasega le upu lea, lou mea mativa elo. Ma lou fai atu o upu, o fea la upu na e logomalie i lau faalogo? Fea upu? Ia, o lena. Outou ia na faia upu lea foi, lea na ou alu atu i le vaiaso lea na tea nei, ua outou faaleaga ma faatupu le tala, ua outou faitauina le mafaufau o le Atua e afua ona outou fai mai, leaga e mafai foi la ona faaaoga i i le mea lea. O le alu o Fiame e fai lana sailiga, lana medical check up, ae faalogo la i tala a le tagata ia na aumai ia te au. Ua uma tupe a le atunuu. Ioe, ua uma tupe a le atunuu na ave ai le vaega a le FAST. A o le a le mea ua outou mamai ai? Faasino foi lea i lalo o le faleie. Vaai le faitau a tagata nei. Vaai le faitau a tagata nei. Ioe, faaeteete i le mea lena. Tou te le faitaua faapena. Tou te le faitauina faapena le mafaufau o le Atua. A o ai oe? O ai oe? O ai au? A o ai tatou? Tatou te itea ai le finagalo o le Atua Silisili Ese. O ai tatou? Ioe. Ia. Fai soo lea mea. O le ala atu lava o lea, o lea Minisita. Ioe. Ae tou te iloa le Minisita a le sui usufono, not a Minister, o le sui usufono. Sui usufono o Lefaga ma Faleaseela talu ai le tausaga lea na tea nei. Na faatopetope lava i Samoa, na iu mai le ola i Niu Sila. A o fea le mea na fai ai? Na ave i le Malo. A ua fia ni tagata o le HRPP na o faapena i le vaitaimi o i ai i latou i le Malo i le 20, 30, 40 tausaga talu ai? Fia? E Vailele faatoa atoa le tausaga, 2 tausaga, e le iloga ona tulai mai le Malo i ni mea fai, tele mea ua faatuina ma tele mea lelei ua faia, ae feosofi ai i le a? E tasi lava le vaai. Ioe, ou te le iloa po o le valea po o le faataga valea le mea. A na se i faapea ua 5 pe 10 foi ni tausaga, ua sala lena, ua talafeagai faitioga. Ua talafeagai faitioga. A o le mea lea, uma le tausaga muamua, na o faamasinoga, lea faatoa 2 tausaga, a o lea ua faitau fai mai ua fia ma fia leai se mea a le Malo fou o lo o tulai mai. O fia ni mea tele a le Malo ua fai mai i sia tamai uiui e, si tamai taimi a faapea. Ioe. Ioe. Ia lena. A na se i tau faaitiitia le mea e tau o le loto leaga. Sole. A ta vaai ni mo le puaa foi lele, aemaise le puaa paepae, a uma lelei ta vaai atu mama le tino. E umi na vaai atu, na ona tofu lava i le lopala ta vaai atu ua sui atoa le lanu sole. Ae na alu atu nei lava i i o mama manaia le tino. Ioe, le i umi lava na o ese ma le mea na lopala ai, ae ua sole ae. Leitioa upu a le atunuu, sole, se matuai e amio puaa tele sole. Se pei, ona uiga ia o le mea. Le umia ona palapala, alu taele i le vaivai, toe foi mai le umia, toe foi i le lopala. Ioe. Ai la ta vaai faapea uiga o tagata nei faapea uiga. A sole. Ia, lena. O lenei la ua taufailaga, taufailaga fai upu leaga i le taitai o le atunuu. E le mafai ona ou fai atu leaga a e vaai foi i lenei atunuu o Amerika, sole, tala a tagata e fai i le Peresetene, Ae a oo lava i le lautelega o le atunuu feagai ma isi atunuu o le lalolagi, e le laitiiti le vaaiga o le Peresetene o Amerika. O le mea lena e ala ai ona ou talanoa i le mea lea. E le itiiti le vaai ma le faamuamua a Amerika i lona taitai ma lona Peresetene ma ona taitai. O top doctors, o top teachers e ave uma i ai tagata popoto, e ave uma i ai ia tagata taitai o lenei atunuu. Ia le atunuu e Samoa, lena. A e toe faitau ane i faitauga a le auvale na e fai atu ua fia tupe ua ave ai Fiame e alu Fiame, leai. O la e alu Fiame e fai lana check up. Ioe. Ae a alu foi tupe a le Malo, e i ai vaega o le mea e faaaoga ai tupe a le Malo, feagai ma i latou ma taitai o le tatou atunuu. Ioe. Leaga foi o le uiga lena o le mea, so o se faigamalo, so o se atunuu, e ave le latou faamuamua i o latou taitai. E leai se Malo valea e le e gata le iloa o latou fomai ae fai mai, ave i ina tatou taitai, ave i ina tatou Palemia, ave i ina tatou Peresetene e vaai i le tatou falemai, e leai se tupe e ave i fafo. E leai se Malo valea e faapena. E oo lava ia Toelau lale, e oo lava ia Niue, o le latou taitai e sii lava i fafo, e ave i fafo. Aisea? Se leaga o le faitau o tagata ola, o le aoga lena o tupe a le Malo. Ioe. Leaga o taitai faaauuina, faauu o le taitai. Ia o le a tele mai nei tou tala. Amata lava le faigamalo fou i le mai o Tuilaepa, sii ai loa, ave, ioe. Ave faapitoa lava le tamaloa i Niu Sila. Lelei fomai na vaai i ai, le umi ae sau tala fiafia, manuia toeaina. Ioe. E a la le mea tou te o ai ma fai tala faapena? O lea na amatamea le Taitai o le Itu Agai. Ae le faapea se ni check up na alu ai, na alu e a? Siimai. Mea la na tau o le siigamai. Ia tatou faafetai uma i le Atua, manuia si toeaina. Ioe. Ae le o le tatou vaavaai laumata faapena Samoa e. E sole, e oti ai le mea a tatou. Oti ai le mea a tatou, o le a le mea e te le alu e fai sau tatalo ma e faafetai i le Atua ua maua se avanoa e ave ai lou taitai i fafo? O le a le mea e te le alu ai e fai sau lotu faafetai i le Atua e tupu ae ia mea o lo o i ai le tupe a le atunuu e ave ai lou taitai, o le taitai o oe. O oe lea e te palauvale ma e tomumu, o le taitai o oe. Ioe. Ae ala ona e fai mai e le sou taitai, e leaga lou loto, e te faavalevalea. Ioe. Mea na lea na faapena. A o le tagata foi la na e fai ma taitai o oe, sole se i fai ae se tala ia oe. Se i fai ane se tala ia te oe. Vaai, tautuana lau gagana, e le, leaga outou uma na e faitau i mea ia ou te fai atu ai. A outou vaavaai i gagana ia ua faaaoga, tafiola e sole. Ae a outou omai la i lau gagana lea e faaaoga atu ioe, i luga o lau tautua ma lau auaunaga, se i e tago la e faatusatusa pe tutusa. E le taitai tutusa. E le taitai. Ioe. Ioe. Tou iloa le mea lea o le soifua ma le ola taulamalama o tagata. E te iloa, e i ai le taimi ou te nofonofo faapea, ai, aua ia le fai i ai. Tuu ai pea le tagata. Aisea? Leaga e toe tau loa lou mafaufau i le natura, le nature o le tagata, ona ou iloa loa lea, leai la, e tatau foi ona ou... Ae toe tau loa lou mafaufau i le creation a le Atua, na uma ona fai le tagata, ioe, fai le mafaufau, tuu i totonu i i, manava loa i ai ma le manava ola. A o ai na faapea, o ai na iloa faapea le Atua, sole. E avatu foi le mea paepae i le mafaufau o le tama lea e faaaoga ae le faaaogaina, lava le ola o oe i le lalolagi. Ua tatau ona alu ese mai oe ma le lalolagi, ioe, faaaoga sese le mafaufau na avatu e tuu, ioe. E le manaia. E le manaia, aisea? Lea o le a savali i le 3 tausaga, e leai se mea lelei o tulai mai, aemaise lava tatou o supporters. Ae afai o lea e involve ai ma taitai i totonu o mea ia supporters, ae, se ua leaga tele. Ioe. Ua le manaia. A o lea ou te matamata atu, o lea e fai mai nisi, se o alo e na fai ma Minisita, o alo e na fai ma taitai o le atunuu. Se i faautala i ai. Sau le ou faitau atu i le isi tala na e aumai. O i latou o lo o faia pisinisi tetele i totonu o le tatou atunuu. O le ua aoga suiga ia, leaga e tatau ona e tatau ona toe tilotilo lelei i ai le tatou atunuu. Ua leva ona saofai Tuilaepa ma latou i le faigamalo talu ai. Aua ne i aveesea lau tala. O le leva ona tatau ona i ai, ua mafanafana ai lava le nonofo i luga o mea sese. Ioe, lea la ua forensic na ua alu atu ma le auvaega suesue, suetusi na ua o atu, ia lea ua tatou matamata totoa i ai. Lea ua amata ona aliae mea ua leva. E oo lava i le SIFA lea, e oo lava i kamupani tetele na o atu na lagaee foi isi vaitaimi o kamupani tetele ua o atu, ioe, o atu e natia a latou tupe i totonu o Samoa. Aisea? Mumusu e file tax i atunuu e o atu ai. Na o atu le teu faanana i totonu o le tatou atunuu, ae omai i fafo tupe na, ua fai ma tupe mama. O atu isi resitala i totonu o le atunuu, totonu i lalo o le SIFA. Na o le fai mea, ae le totogia ni lafoga i le atunuu. E faapefea ona fai ia mea? E faapefea ona fai ia mea? O atu isi vaega o fai a latou pisinisi tupe faamomoli. Ioe. O le a le igoa? Pacific Easy Money Transfer. O a uiga o ia pisinisi? Na o atu lea faaaoga facilities a le post office and yet e le totogia ni rent. E faapefea ona fai ia mea? E faapefea ona fai ia ituaiga mea faapea? Ua fia tausaga o fai ia faiga, ioe. A o ai e fai i ai? O fai ia Toga po o fai ia Fiti? E fai i nai si ou lava atunuu. O ai la le oti ai le mea? E toe pe lava le pasi a tatou i si a tatou aa o le pasi. Ioe. Ua na o le, na o le oso lava i luga faaola le pasi alu. E le se i alu siaki pau, siaki le penisini, siaki le suauu, siaki le vai. Na o le oso lava i luga faaola le pasi oso. Aisea? Leaga foi e le saga pasi. E fai e le sana mea. O le mea a le tagata la e faigaluega. E faapena uma la, e i ai loa se taitai o le atunuu e faatalale faapena lona faiga o le atunuu, e le, e le sona atunuu Samoa. Mea na lea ona le alofa, tiga na vaai atu i mea o la e fai, e le tatau ona fai, ae fai lava. Ma le lilo i manatu, e i ai le taimi e aliae uma ai, e leai se mea e lilo i lalo o le la. Ioe. Na sua mai le mea lea ina, e le toe fia o ese ma le nofoa, aisea? Fefe i le mea lea. O le a le mea? E maua mulimuli e nisi o le a omai e toe vaai le Malo. Le finau oti lea. Ou te talitonu lava au i lou talitonuga, e i ai mea tetele ua uma ona saini e le Malo uma atu. E i ai. E i ai mea pei o lea ua taumafai e tutu mai aua ne i aliae mea ia. A o lea lava e fai atu le tala, e i ai lava le taimi tatou te tilotilo ai i mea ia. A na faapea e mafanafana Tuilaepa ma latou e leai ni mea, e iloa i lea, e iloa i le finau mai. Ia o age e sue mai ni mea, sue mai ni mea, sue mai ni faamaoniga o mea. Ke i a feosofi faapea. A na o ni tagata e lava le toa, lava le iloa, lava le sao, e malamalama e leai ni mea, e nofonofo lelei lava, e fifilemu lelei lava. Ae ala ona fiti faapea, ala ona fiti ke ua maua atu. Ioe. Na fiti pau lava le mea sosoo, ia, toe oo ia, toe oo mai ia le oti sokalaku e le i maua mea ia. Ioe. Ua le fefe loa le oti. Oo mai loa le oti, sou alu, ae fifi i luga o le isi aualii ia. Ioe. O le mea lea, na o pogisa ia o le auvale ia e aumai e taumafai e pogipogi faapea, ma omai faapea feosofi mai ma upu ia e tau faaleaga mai le o lo o taitai le Malo ma le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. e te iloa se paupau. O tou iloa ni paupau, na tou o puipui pogisa lava. Ae afai puipui nei la se isi lata mai, o le latou paupau, o le latou tae fai le mea lea. Tou omai lava le tele mea tou te valea, tou te le iloa se mea. Tou omai puipui pogisa. A te i la ua maua ae nei i le forensic lea e fai nei, ae loka atu, o a lau tala o le a sau e fai mai? Ae vaai oe, a ua alu lava Fiame e alu e alu e fai ana siakiga, alu. Ioe, e sao, o au tupe na e alu ai Fiame, o tupe a au, o tupe a tatou uma, o tupe a le atunuu. A o le a le faamoemoe o tatou? Tatou te ave le tatou faamuamua i o tatou taitai. A taitai lea na faamuamua ai le tou tama o Tui, Tuilaepa, ia Papa. Na sa faamuamua Papa. Na mai loa Papa ave. E a la lena mea? Tou te le i malilie i lena mea. Lea foi na ave foi. 20 tausaga talu ai, na saoloto le o atu ma omai, o fai check up omai, mamai o omai, o omai, feoti o omai, toso mai, avatu i Samoa le pusa uliuli. Ae na ave tupe a le Malo. 20, 30, 40 tausaga talu ai. Ae foi le faatoa tasi le tausaga. A le iloga pei o le poo o le a le feosofi mai. Ia, o lena. Lea la ta atu le tatou pese lea. Ta, ave, foi mai le faaauau, le i taitai le tatou taimi. Ia, e tele lava nai mataupu. Lena, e te iloa, ou te le i alu i le pese lea. Pacific Easy Money Transfer. O ai ana ngā kamupani? O ai ana ngā kamupani? Pacific Easy Money Transfer. Te tusi me se isi luga eBay se isi ke iloa. O le whanau ai. Whanau ai ana le kamupani lea. Lea ua o atu rent i facilities o post office. Rent ai fia tausaga e leai se mea e totogia. Faafefea na fai? O alo ma whanau ai. O ai e ana kamupani ia? O ai e ana lea kamupani? Ia lena la. Whanau a Kika Stowers. O ai Kika Stowers? O fea le itumalo e sau ai Kika Stowers? Ia, vaai la i ai. E se faautala i ai. Se faautala i ai. Na tou failaga, tou failaga mai foi lea, o fea faamaoniga o ia mea? Tatou te tau sue nisi faamaoniga. Tatou te tau sue nisi faamaoniga. Ua lava le alu i lalo pasene, 93 pe 96% o le aitalafu na ua uma ona totogi mai le 100+%. Ua lava lena ma totoe. Ua lava lena ma totoe. Tou te le toe tausaili nisi mea. Moving from 100 something percentage down to 96, 93. That's good enough. Ioe. That is good enough. E tele le reduce na ua reduce ai le tatou aitalafu. Within what? How long? 1 year. Because the very first year, e le i ai ni mea na faia ai. Leai ni galuega faale-Malo na faia, na o faamasinoga, faamasino, faamasino, faamasino atu, faamasino mai, faamasino mai, faamasino atu. Uma ai le tausaga muamua e tasi. O a la mea la outou mai fai mai a? O lea la faatoa faitau le tasi o le tausaga. Ua tatau ma ono mea, ioe, le 200,000 e avatu i itumalo i le uluai tausaga. Faitau, ou te matuai lagolagoina. A lea na ou fai atu i le aso, le aso na tea nei. A na o au, a na o au o Fiame, uma lea tausaga muamua, e leai ni mea galuega faale-Malo tele na faia. Leai se, na lou fai atu ai, leai se mea e faia a tatou, leai se miliona, tusa po ua folafola i le atunuu, o a tatou miliona a ave i le atunuu, e leai ni galuega faale-Malo ua faia i lenei tausaga atoa. Pe ana faapea o au. Ae faafetai i le Atua ua le o au. Ioe, aua ana o taita, ia o le faiga lena e fai ai. A o le tofa loloto ma le uta faatupu, ae a, tau ia, lena 200,000 e ave e tapena ai mea ia. Ia vaai lea ua amata tapena atu le, ioe, lea ua alu atu isi itumalo. A o outou itumalo ia e faafiufiu i le, se faia le mea tonu, faia le mea sao ma le mea tonu, aua soia tatou te faafiufiu. Leaga ia nai tagata iti lava e faafiufiu, ae aafia uma ai le itumalo atoa. O la e fia feola uma le itumalo. O la e fia fai poloketi a le itumalo. Tele mea mananao i ai le itumalo. Ae o le a le avatua nei le miliona, ona o ni nai tagata toaitiiti. E tai pei foi la lau faalogologo atu i le, ioe, lea e faamatala mai e le, e Vui, Vui lea masina maua, masina mua. Latou foi Minisita, o latou faipule. Ioe. Faafiufiu o le a? Ni a outou tupe. Fai le mea le taiala ua avatu e le Malo, usitai, ona avatu ai lea. Avatu le 50, avatu le 40, avatu le 10, pe avatu le 30. Within that 12 months, ua uma atu le mea tau o le $1 million. Within that 12 months. A o le mafaufauga lea mai ma outou faafia popoto ia, o mea ua outou mai folafola e avatu le miliona. E le o le Malo Tuivalea o le a avatu, vaai tatou te faaleagamea, ae avatu uma ia Ianuari ia le miliona. Ioe, so lea o tatou e fai ma le atamai. O tatou e fai ma le poto. Tatou te le faia faasosososo le faiga o le galuega a tatou. Ioe. Tuu le mea na o le faafiapoto. Aua o le mea o le faafiapoto, o lena tou te malamalama lelei i le taiala ua avatu, ae tou te taumafai e faafiufiu ina ia tou te taumafai e sue so outou lanu i totonu o le itumalo e le e oo mai le faavavau tou te le toe tulai mai. Ioe. Leaga foi o aso ia, na o Samoa, ta taimi o le palota, fai le palota. Uma foi le palota, o tagata ia i le mea, o taimi nei, ua i ai tagata Samoa i atunuu i fafo. Ua tofu le atunuu ma le leitio, o le televise, o, ioe, o le Facebook, o mea uma. Ua le o toe lilo ai se mea o le ola nei, e oo lava i le atunuu nei o Amerika. Ioe. Pe fai mai o mea na lilo i totonu o le falefono o tatou, lea lava e fai atu le tala. Ae vaai foi i sailiga a lenei atunuu. Sole, e maneti tino i mea gata i le fale paepae, ua i fafo, aisea? E faapena uiga o tagata. E a la faapea la si o tatou tamai Samoa lava e fai. Tatou ia e faia tala i le malaga, le sailiga gasegase a le, le a foi sailiga a le tatou Palemia o lo o alu atu nei i Niu Sila. Soia, tuu nei, tuu nei lo outou faatuputala ma lo outou taufaaleaga ma lo outou taumafai. Alu le tagata ia e vaai lona tama ma lona tina. Fai po o i ai se mea e ai ai lona tama ma lona tina. Ioe. Fai po o a mai le suka, faainu fualaau a le toeaina, faainu fualaau a le loomatua. Ae aua le sau faaalu, ioe, faaalu foi i le ea ma le masa ai o le mea. Ioe. Tele fua tala ma mau mea fufulu o le tou faatele tautala ma faitala faatupu ma faitala fafatu ma faitala taufaaleaga o tou faia se Malo. E pau lava le isi mea a tatou o le olo o le fua. Ioe. E olo le fua ma taialalo o le i'a a Sasaumani. Aua o lena, o upu lava na e masani ai lo tatou atunuu. O lalo lava e maua, ae le o le fai mai o lalo e maua ai malo, a o luga e felelei ae ai mafaufauga ma upu ma tala a tatou. E le o le fiafia e maulalo le vaai i tala, ae maualuluga lona faatinoina. Ia, mavae a tatou foi sipese, faaauau le tatou tautua. Tulou Samoa lou atunuu pele ai se i lagi o si au pese Le faaaliga lea na iloaina faletua o le faafeagaiga. taitai mai. Faasati ma le numera 7, faafaatuatua. Ae o le A o le Atua, Sago Samoa. T o le tasi, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E tofi mai le lagi ona taitai e le pule ai lava se tasi. Lanu paepae o le amiotonu, e tonu lana faamasinoga. Folau ma le faatuatua Samoa, e tautai mai e Ieova. Lanu mumu toto o Iesu magalo ai tatou. Na sopoloa ai le pasiga o lumatua, totonu Isaraelu. Faasati ia manuia, manuia lo tulai mai. A o Iesu o le taitai sili, o ia na te taitai mai. Faasati ia manuia, manuia lo tulai mai. A o Iesu o le taitai sili, o ia na te taitai mai. A o Iesu o le taitai sili, o ia na te taitai mai. Ia, manaia upu pesepese lena. Ioe. Taitai sili. Taitai sili. One and only taitai sili. Ah, Iesu o le tatou taitai sili. A lea ua faaigoa ai ia lea ua faaigoa ai Papa Situi o le taitai sili. Ae le avea la i ai o tatou mafaufau, leaga e mafai ona tatou faitauina, ioe, e faavalea ai tatou e le vale ma o tatou valea atu ai ma tatou. Pau lava le mea tatou te iloa, o le Taitai Sili lava ia, e na o Iesu. Carbon credits, tasi lena tupe tele o lea ua tatou faalogologo atu i ai, tele lona afaina e ova silia ma le piliona. Ia, o le a le agai tele i ai le tatou tautua ma le auaunaga i le vaega lea, ia se i mautinoa, ioe, seia tupu ma talanoaina i totonu o le tatou falefono. Aua e talanoaina loa i totonu o le falefono mea ia, ia, ona fiafia loa lea o le tatou auaunaga e talanoa tonu atu i mea ia, ae ou te le soona talanoa i mea ia, ia se i faamautinoa. Ioe, seia matua iloga ona mautu ma faamautinoa mai, ia ona ou matua agai atu loa lea i ai i le vaega tau carbon credits e pei ona. E pei foi la o le mataupu lea ua aumai e pei ua tau i ai sina suesuega faanatinati i le mea o le a foi le tau o le mea a le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia ma le tamaitai tausi oloa a le tatou atunuu, ia po o le Minisita o Tupe, e uiga i le mataupu tau le le tau o le penisione a le aumatutua o tama ma tina matutua. Afai e tulai mai e sao le mea lea, ou te ofo foi au i tagatanuu o le tatou atunuu. Ioe. Afai e faamaonia le vaega lea, le atunuu, ou te matuai ou ofo ai lava. O lona uiga, e le gata la o e o lo o fai ma taitai, o tatou foi tagatanuu. Ae tasi pau la le mea e malosi ai isi vaega lea o lau tautua mo oe Samoa, le taua o le tatou vaavaai i le natura o mea, i le natura, le natura, the human nature, le natura o le tagata soifua, lena e te soifua ma ou ola ai. Aua o lea lava e fai atu le tala, o uiga ia o le tagata soifua, and not only the Samoan people. Ae so o se tagata soifua, o le mea e maua ai siana fasifai, e galo uma ai ia te ia le vaai i le lautelega o le manuia o tagata lautele. A o i e tatau ona fatu ai se faleaoga mo tatou uma lava. E maua i le palagi, e maua i le meauli, ae pau la lena o le mea na ou tilotilo, le faleaoga tele lena na ou vaai i le atunuu nei i tagata faigaluega a le Malo. Afai e i ai ni, ae fua i le faitau miliona o citizens o lenei atunuu. Ioe. Ae o le majority o tagata faigaluega o le Malo e faamaoni. Aemaise lava mea tau o tagata faigaluega, ona lea e fefe i le Tulafono. E ave i le Tulafono, e ave, e pei o le latou ioimata le Tulafono a lenei atunuu. Ai o le mea lena e manuia ai faiga a lenei atunuu o Amerika. Ioe. Si tatou tamai Samoa faapea, ui ui e. A o le mea lena. Afai la ua o atu le faigamalo na tea nei, o mai, vaai si ou, alae si ou aunty na, na e 55 ona tausaga, vaai, faaoo i luga i le 60 ona tausaga. A faapea o le 60 tausaga lea e pasia ai le, ioe, ae tuli atu e tama sese ia i luga, saofafai i luga o le, vaai ae lou aunty lea. Sau e avatu le note lea, ave i o. Leaga e faapena mea a le tatou atunuu. E faapena faiga a le tatou atunuu. Ioe. Ia lea la ua maua atu nei, feoti isi, feola isi, e le i ausia le tausaga e tatau ona tala ai le penisione, a lea ua tala. Lea ua tala le penisione ae le i taitai ausia le tausaga e tatau ai, se i e se i e se Amerika o faasagasag mai i, se i e maga maga la ae sau e fai faapena i inei i le atunuu nei ituaiga tulaga faapena. Sole ka fefe sole. E faafefea ona tulai mai nei ituaiga tulaga faapenei? E faafefea, ia, a fai nei la e fai atu le investigation ae tulai mai e faamaonia ma sao, o le a se tatou tala Samoa? Le aualii ia e omai e taumafai e puipui mai ia le, ia le, ia le, le Malo talu ai. Se i omai lava la e faamamaga mai outou gutu ma aumai le, ioe, na outou, ma, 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 ma aumai mea tou te iloa ai e sao le mea lena tou te aumaia. A uma nei ia sailiga ma suesuega, ae te i ua loka faafuasei atu ai se isi, o le a le tala a tatou e fai? A o le fautuaga foi lea i le tatou atunuu, o le mea lea e maua e le tatou Malo, ese le faimeatuu. Po o le a se vevesi o ni cases e te i ua galoma lemu atu. Ae ou te fai atu, a na faapea o Amerika lea e saili ai le oti o le Minisita foi lea na maliu, a, All activities cases. Fai si tele o le mea lea i luga i i, ou te le iloa po o ai le tagata lea. Ia. O le mea, o le mea, ana faapea o, ou te le iloa ia Niu Sila ma Ausetalia, ae ou te tautino, a na o Amerika lea na, na oti ai le Minisita, o ai foi le igoa o le Minisita? O ai foi le igoa o le Minisita a tatou lea na maliu? O ai le igoa? O ai le igoa o le Minisita faamolemole se isi e tau mai? Minisita le toalua o le tamaitai o Visekota. A na o i inei i le atunuu tetele nei na tupu ai le faalavelave lena. Luagalau, faafetai. Thank you. A na o Amerika lea e tupu ai le faalavelave lena, ua leva ona maua le iuga. Tou te vaai e ave le handwriting o le tagata na tusia le tusi, sue, e le mafai ona le maua. Ioe. E sue lelei le handwriting, sue lelei o ai na feaveai. Ae se vaai si mea a tatou i Samoa, sole. E pei lava o, pei lava o taaloga foi ia tamaiti gagā gagā ma te ia ma te fa ma kea. Pei lava o taaloga a tamaiti le faiga sole. Ae ana palasi mai o tama sese ia i inei, ua leva na tautau faga. Ia na ua amo lava i lena tagata na fanaina, na faataunuuina. Ae tou te iloa le mea, le solitulafono sili ona taua. Ioe, e le gata o le tagata na faataunuuina, ia, o lena. Lea la ua maliliu ai isi tagata na maliliu ai lava le toalua i totonu. Ia, lea e foliga mai e i ai lava le tagata lea e tafao. Ioe. Ae masani lava ona ou avatua le tala foi lele ia Kaino ma Apelu. O le uluai fasioti tagata lena o le Tusi Paia. O ai? O Kaino. O Kaino le uluai fasioti tagata o le Tusi Paia. O le a le faaiuga na ave ia Kaino? E le i vave oti, ae na tuu i ai e le Atua le maka i le muaulu. O le a le faamoemoe o le maka lena? Ia maga maga se tagata ona fasiotia Kaino. E le i loa na faasevaseva loaina Kaino e le i vave oti. Ioe. O le mea foi la lena e tatau ona tatou tilotilo i ai. E tatau ona tatou tilotilo i ai ma le mea lea fai mai, o le oti lava o lea, o le mai lava o lea fai mai, ia ua, ua. Ua ou manatu ua tatau ona me'i ese le mea lea ma tatou Samoa. Ioe. O le faitau faapena o mea ia. Aisea? Tatou te faitauina loa mea ia, meaning, ua tatou faitau le mafaufau o le Atua. Masani e tele tatou. Masani e tele tatou. Ia lea la e alalaga ai le vaega lea. Alalaga ai, na ona, si, na ona alu lava le fai ana check up, pe sii mai lea, sii mai lea. O le tala lena, ua. Mea na e maua i le tou o fai le faatautoga i lalo o le faleie, maliu si faifeau toeaina si toeaina faatonu lea na uma atu nei, o le tala foi na fai. Si alii lava na na faia le faatautoga i lalo o le faleie. Ua tatau Samoa na tatou me'i ese ma mea ia. Tatou mataitu le Atua ma lona finagalo. O fea e alu i ai le finagalo o le Atua, ia, that's it. O le Atua lava ia, o le Atua. Ioe. E aua tatou te nonofo ma faitau faapena. Pei foi la o le mea lea e alu atu ai nei ia, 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 ia Fiame. Tainane o la e alu, ia tafefe. A te i nei ua afe taeao lau pasi pe ou te oti taeao, ia na outou vaai foi lea i ai. Si alii lava lena, si alii lava lena e faifai mai luga ana polokalame, si alii lava lena. Ioe. Ioe. Ae te i ua alu atu nei se faasalalauga taeao, ou te manatua foi si, ioe, si tama foi lele, si tamaloa foi lele e fai mai lana polokalame i le fasa o le vale taunuu. Ea, sole ua oti sole. Na oti ananafi na alu atu ai i fafo ae soa e le tagata lana taavale alu atu lava fana e le isi tagata i fafo. Ia ua mate ai. E mea lava, ia, na tatou o atu fai mai, ia o le finagalo lava lena o le Atua. Se finagalo o le Atua le soa o au o le taavale. Se finagalo o le Atua le alu atu o le isi tagata, pe se finagalo o le Atua fana au i fafo i ole. A o le mea lena e fesiligia tele ai, mea o le a? Ae leai, o tatou, that's our free will. E saunoa ai le tagata i ana saunoaga. E tautala ai le tagata, lea foi ou te tautala atu au ia. My free will, ou te tautala ai i le mea ea e gata ai lou iloa. Mea na a oo foi i ni taimi seiloga o ni mea mautinoa mai faatoa ou fuli loa ou te matua au, ioe, Ae pei la e ala ona ou avatua faapea mea ia, na ona ou vaavaai i ai, ae ou te le i mautinoa e le i talanoaina mai totonu o le fale fono o le tatou atunuu. E once e talanoaina mai totonu, ona ou iloa loa lea, oh, mea mautinoa la mea ia. Ioe. E mautinoa loa la le mea lea i le penisione, afai e le i mautinoa, Samoa e le atunuu, o le aoga la lea o lau polokalame. Afai e te tau i le tagata maualuga o le Malo e mafai ai ona avatu lau penisione ae te le i ausia tausaga, aua. Aua e te faia le mea lena. Ou te le fai atu e te vave oti ai pe te le vave oti ai, leaga e le se mea lena ua saili le finagalo o le Atua pe te vave oti ai pe te le vave oti ai. Pau le fautuaga, aua e te faia e le i oo i le taimi, ioe, e tatau ona tatala ai lau penisione. Usitaia taimi ma tulaga faatulagaina. Usitaia le taimi ma tausaga ma fuainumera faatulagaina. A oo atu i le taimi ua tatau ona tala e te le i oti, faafetai i le Atua, tamoe tala lau penisione. Ae afai e pe le pasi a taua ae ta te le i oo i le taimi, ioe, malie. Ioe, e ese le taua o mea ia. Ae le mafai ona ou tago e avatu le sao ma le sese, aisea? Ou te le o mautinoa le sao ma le sese o mataupu ia. Ia, o lena. Ia, pau la, vaai la, e ese le taua o le mea lea ou te fai atu ai, pau la le mea mautinoa lea o le a avatu i le vaega lenei o lau talanoa, o le mea lea ua mautinoa, o lea la o le a fai le palota laitiiti a le Vaimauga lona tolu. Ioe, tele o nai nuu na e i ai i totonu i ina, alu atu ai i i Tanugamanono, sau i Faatoia, Vaivase-uta, Vaivase-tai, alu atu i uta i fea, i Vailima, pei o i ina lea sa tu mai ai le faipule, si faipule lea na uma atu, ia lea la ua sau, lea la ua amata ona resitala tagata palota. Tagata palota lea faapea lea e amata atu i le vaiaso fou ona resitala tagata palota. Ae faalogologo mai foi oe lea e te nofo i fafo e te fia alu i le palota lea. Ia, e le faigata le taimi nei, lea lava e le i mautinoa le taimi foi lele po o le palota. A faapea e te i ai i totonu, lelei lou malaga i Samoa i le taimi nei. Ioe, resitala oe, tapena mo le palota laitiiti, o le masina fou lea e faapea e fai ai le palota lea laitiiti a le Vaimauga lona tolu. Ioe. Toe e taua mo i latou uma o i lea itumalo, itumalo lona tolu, ia, o lea ua tapena ia ona resitala tagata palota, ae le i tailo i ai, ou te le iloa pei uma lava o lou iloa, e le i oo i le taimi e faalauiloa mai ai i latou e taufetuli, ia po o candidates, tagata o i latou o le a o e run i le palota, e pei uma lava e le i faalauiloaina mai i latou, ae na o le talosaga lea ua aumai i tagata nuu o lea itumalo, ua tatau ona agai loa i mea nofoaga e lesitala ai i o latou suafa, ia, mo le faiga palota laitiiti. Pau lena o mea o lea ua ou mautinoa, ioe, o mea mautinoa la ia, a o tatou foi e nonofo i fafo mai le itumalo Vaimauga lona tolu, a e fia palota, se oso le mea, oso le mea e le faasaina. Ioe, oso le vaalele, alu i Samoa seia vagana ua faamautinoa mai tatou palota mo le isi 3 tausaga, ia talosia ia oo atu i lena 3 tausaga, ua mafai ona palota atu tatou i fafo e tusa ia ma le avei foi a le Malo fou, ioe, mo i tatou o lo o nonofo i fafo, ia, pe a faapea o le a faapena ona maua se avanoa talafeagai. Ia, tasi la lea mea taua, o le palota lea. Manatua foi, tasi lava ia mea na tele ai tala feaveai. E le gata o le na tulai mai lea ua maliu atu, a o le na filifilia e le tatou Malo fou ua tulai mai e fai ma o latou sui. Le susuga ia ai foi le igoa matai le suafa Vaatasi, o ai lona suafa matai? E le i laitiiti foi, ioe, tala na feaveai i le le faamaoni foi o le sui o le FAST na alu ai i lena vaitaimi. Ou te talitonu, talosia ia tulai mai se sui, se isi sui e ese mai le sui na ia na, Veataulia. Faafetai Iopu, Veataulia, ioe, E le i, e le i mo, ia lea la ua avatua mea na ou faalogo i ai, e le i tulaga lelei le tulai mai o Veataulia e fai ma sui o le FAST. A o faalogologo mai foi la le uso, ia ua tatau foi ona faaseetuagalu, saili se isi tagata e moni ma faamaoni le alofa i le atunuu. Afai o lea e te sauni tapena e te alu e te alu i le faiga palota lea, aua ne i e alu e sue ai au mea. Aua ne i e alu e maualuga ai ma tu faamatie ai lou suafa, a ia e alu e mautinoa, you can do better with the last one, with the previous one. Ioe, you can do better always than the last one. O le faamoemoega, o le lui lena e avatu ia te oe. A faapea o lea e te sauni e te alu, ou te ofo i se tagata e sau e alu e alu e fai ma sui o le HRPP. A o i foi la, tasi lea pine faamau e faamatala mai i tagatanuu o Samoa, le lagolagoina pea e le Malo e tagatanuu o Samoa o le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O faiga palota laiti uma ia na uma atu nei, o faiga palota mai itumalo o le HRPP, o le a le tulaga na oo i ai? Na tulai uma mai lava sui o le FAST, o le Malo o lo o tulai mai. Lava na mea e fai ma pine faamau, e fai ma mea e faamaonia i le atunuu, se ua leva ona manao le atunuu e sui. Ua leva ona tatau ona sui. Ioe. O nai palota laiti ia na fai talu ai, lea na sau ai ma le sui o tua i fea, se fai ma fesoasoani mai, fai ma galogalo atu mea i lota mafaufau. I tua i Safune ma Faletagaloa, sao au. Tasi lena sui na sau ai i le faiga palota, lea na maliu le latou tofi. Ia na toe malo mai i ina le, fea foi le isi palota laitiiti lea na toe fai, fale palota laiti lena na toe fai. Lea foi la o le a toe fai le palota laitiiti lea. Ioe. Lea foi la toe fai le palota laitiiti lea, ua tatau ona atamamai le Vaimauga 3. Ioe. Salagi, faafetai e Lome, Salagi. Ia, o lea tou te iloa uma lava, o i ina na tulai mai ai le HRPP. Ae o le pine faamau lena e faamatala ai so o se Samoa i fafo ma totonu o Samoa, ua leva ona oi le atunuu. E le faapea la e mea ou te iloa ai leaga le atunuu e popoto sole. Leaga le atunuu e atamamai. E le avaea le maualuluga ma fale tioata ma le siitia o mea o le a faapea ai le atunuu o le a sagaoa ai i i le mea sese lea. Ioe. E le faavalea e fale tioata ma le matagofie ma le landscaping o Samoa ia le mea e tatau ia ma na Aleipata pito i lalo. A. Na. O nei palota laiti na lea na toe faatino. Lea la o le a tapena le palota laitiiti lea, ia o i ina i le Vaimauga lona tolu. Outou faafogafoga mai outou i Vaimauga lona tolu. Ioe. Tilotilo, e le faigofie a malo atu nei se sui o outou i ina i le Vaimauga lona tolu, alu atu saofai, ioe, nofonofo lelei ai i le Itu Agai, leai ma sana paupau e faia i ina, leai ma se leo o outou. Ae peitai le sui o outou e alu e saofai i le itu o le Malo, ia o lena. Tatou te iloa uma lava fua mea. Tatou te iloa uma lava fua mea. Pau lona eseesega o faigamalo talu ai ma le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, e le o faatulagaina e le faigamalo na o tagata o le FAST e faatinoina, la e faatino uma lava i itumalo uma, pe HRPP pe FAST, e laugatasia uma. Manaia! Matua 100% lata ita vaavaai le faatatauga a le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe. 100%. A le fua lena i le 100%, o le poloketi muamua a le faigamalo tulai mai, ioe, o le faiga, o le, o le, o le $1 miliona i le itumalo e tasi. Ioe, mai itumalo e 51, fai mai le faaiuga e tofu le itumalo ma le miliona. Ia o fea? Te iloa, pei e fou i ota taliga lea mea o le miliona. Ae, A maua se 100,000 i na, oka oka e sole se tupe. A le miliona, au ia outou Samoa sole. Never no teini te tele musi longa te tata fiu foi me whaatau pepa ngi me o loto a. Ioe. O e ata mai tamaiti o ta alu le NFL, o ta alu le NBA, o ta alu baseball, i whaitau 100 miliona. Ioe, latou tupe maua. Ia, tatou faitau faapena. A o le tatou atunuu lava ia o Samoa, ia lena, miliona le itumalo, ae se i vaai i lenei tupe tele, ae o atu foi tama sese ia, fai ai le faafiapoto o le tagata sole. Ae fai atu lava ma mulimuli lava ma isi, ma isi tagata. Leai se toa manumanu e tulai mai faapea sole, se le avaea oe toatasi pe toalua tatou tatou te o, lea e fia feola uma le itumalo. Fai le mea e aumai le tupe, tatou e fai le mea lea e manao ai le Malo, tatou mulimulitaia taiala a le Malo. Na tatou o atu lea ma le tatou faafiapoto lea i ai, a o lea e manaomia e le fia selau o tagata o le itumalo, a o se toa manumanu foi o le itumalo. O le a le mea e le tu ai se manu ma tu mai se tou tootoo o le itumalo? Seivagana le itumalo ua faaletonu mafaufau sole. Na le fia fai miliona laia. Ioe. Ae ala na le fia fai miliona le itumalo, faavalea e tagata la e fai ma taitai o itumalo. Faavalea e taitai o nuu, faavalea e taitai o faipule. Ioe. So le atamai ia le mafaufau. Poto nei ia, poto loa, poto nei loa. Aua le toe tuu se i poto taeao e oo taeao. Ioe, tatou te le iloa pe oo mai taeao. Aua le faatalia le poto o taua se i poto i le masina fou, poto nei loa. Ioe. O le mea moomia e oe ma au ma tatou uma, poto i le taimi nei. E le faatali se i toa poto i le vaiaso lea. Ioe. E oo atu i le vaiaso lea ua pa salalau le mea a tatou, maumau le taimi na ola ai. Ioe. O le mea tonu lava lena tatou te tilotilo i ai ma vaavaai totoa i ai. O a mea ua faatonu mai e le faigamalo tatou te mulimuli ai, so lea ka momoe. E aua le faafiapoto. Aua. E maumau ai le taimi. Leaga e fai le faafiapoto o le tagata e toatasi, ae aafia ai le lautelega o tagata e toatele. A o nei foi tagata e toatele, se i tu ane ai se tagata toa ma tele le loto ma faapea mai, a e le fia faipule, alu ese ma le nofoa o le itumalo. Na o matou filifilia oe e avatu e te saofai mai. Mea foi na e leaga ai le mea o le filifili i luga o aiga, luga o mea faaleaiga. Mea foi na e leaga ai le mea o le filifili o si au mea sia chief, si au mea sia chief. Ae vaai le ta palota, $110, sefulu, lousy $10 na faatau ai le palota in the last minute. Ioe. Na alu lava lea inu ai lana fanu pia, faavalea i le $10 ma le le iloa toeitiiti lava miliona le tau o lana ekisi lea ua foai. Na toe ala ae lea o le oga i le isi aso ma toe pupula ae. Na faapea ae sole matua ou faavalevalea tele lava ma lau mea lea ua fai. Ioe. Matua ou faavalevalea tele lava ma lau mea lea ua fai. Palota i luga o le $10 na aumai, ia vaai i lau faipule la le tafao e le iloa lana mea la e fai i o i le fale fono. Na o le ioe lava ma le leai le mea la e fai i o. Ae aiaga ou palota ia Pai ma Lafai, o tagata loto tetele e maua ai mea lelei mo lou itumalo. Mea la lena e leaga ai le tuu se i e poto i le vaiaso lea. A o le augani a le tatou polokalame ma le auaunaga i le taimi nei, nei, poto nei, N E I nei. A e le iloa sipela faa-Samoa, N E I. N as Nancy, E Edward, I India. Nei. Poto nei. Ioe. Se i vaai nei la ma peva atu ma lou laulau faiva e sipela atu le upu faigofie ia te outou. Poto nei. A tatou o foi i faamataupu silisili i le Tusi Paia, e le o tae, e le o ananafi, e le o taeao, nei. This is the time. Ioe. Tatou te le toe vaai ananafi, tatou te le faatali se i sau taeao, o le taimi lenei. Tou te silafia Samoa, o le faaolataga lena e te tilotilo i le taimi nei. E le, tatou te le faatali seia tatou feoti, tatou oo lea i le faaolataga. No. Tatou te vaavaai totoa i le mataupu silisili, o le taimi lenei. Ioe. O le taimi lenei lea ua e ola i le faaolataga. O lea ua tatou ola i le taimi nei o le faaolataga. E le mafai ona fuli ifo oe i le lua ma toe fai ai sau filifiliga i lalo o le lua. Oi, ia a toe taavalevale ua oti le mea a tatou. Ioe. Tatou te le toe faia ni filifiliga under 6 feet. No. This is the time. O le taimi lenei e fai ai faiga a tatou, e le faia taeao. E le o ananafi, e le o taeao, o le taimi lenei. Pe a tatou o na Faatusi Paia ma faamataupu silisili. Ioe. Ae o le mea sili lea ona taua, oe lea le Vaimauga lona 3, Vaimauga 3, o e faafogafoga mai a o e maua lau polokalame, ma lau, sorry, a o e maua lau auaunaga, ia, o lea lava lau augani ia te oe, ia e poto nei, o le taimi lenei e te poto ai. Not so much o le poto from the classroom, ioe, e le o ituaiga poto lena o lea ou te fai atu ia te oe, o le a? O le uta a le poto e fetalai, o le uta a le poto, o le mea lena e moomia i le taimi nei. E fetalai le mafaufau, e sao e au, e te faatali ese i ou malamalama i le vaiaso lea, pe fai loa i le taimi nei. Samoa, fai mai le fasa a le vale ae taunuu, poto loa i le taimi nei. O le poto i le taimi nei, o le mea sili lena ona taua. Ia o lena. O le moomia le poto i le taimi nei, soia tatou te va le lea umi. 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 Umi ia, umi, umi ia le mea o le a. Tatou te va lea umi loa. E ka ai le ulu o oe o le tagata i le 2 i le 4, ona pa mai loa lea i fafo o le toto valea. Ioe. E lelei la le faatonutonu folau e tatou o tatou lava ia, i lo le sau o le isi tagata, ta le ulu o oe pe ta le ulu o au, fai mai loa ma le tala, ta le ulu o oe se i faasau i fafo o le toto valea lena e valea umi ai tatou. Ioe. A fai mai faapena se isi ia te au, ia ona ou nofo lea faapea, ai, se pe tau sao ea lau tama lea. Agi na ou valea mai lava i le la tausaga, o le a toe alu atu foi ma lenei tausaga ou valea umi. Lau saga mulimuli ae atu i la epa vaai atu o le oti le mea ua tuli mai e le Palemene, a o lau saga mulimuli ai lava. Poto nei, o le anau ia te oe, poto nei loa, tuu Tuilaepa, faamamulu Rimoni, e leai se mea tatou e maua ai. Ioe. Poto nei loa, lagolago le faigamalo fou o lo o i ai i le taimi nei. Ona maua lea e tatou, maua e tatou se Samoa fiafia, Samoa nofo lelei ona tagata. Aisea? Leaga o mea ia a tagata ia o lo o taumafai e faavevesi le Malo. A na faapea o Tuilaepa, o le upu lea fai mai ou te le malolo ai, ioe, e na o le, e na o le tama le manufeai na te faia le upu na alu e sue le faaaliga 11 ea, ioe, na e faitau atoa lea i le mataupu, maua ai i ina le mea lena. O le tagata e le malolo lelei, o le tagata e le malolo, o le tama le manufeai. E tupu mai le manufeai. Ituaiga tagata faapena, e le faiaina, faiaina lelei, ma nofonofo lelei. Se vaai lea ua tolu, lea o le a savali le 3 tausaga. A o lea lava, na faapea foi ita o le a uma atu le 22, 2022, o le a fifilemu se i tau koma, se i tau oso mai ia Me po o Iuni. Ae vaai e le i pepe lelei lau, ia laau kerisimasi ma tausaga fou, ae feosofi mai mea malolosi i luga. Se i fauta i ai. Vaai le tatou pese lea, a uma le tatou pese lea, ona foi mai loa lea, ia avatu le tatou talafou mai Samoa, ia ma faaauau atu ai le tatou auaunaga. Usi mai lau faafofoga. Samoa faafofoga, se i ou pese ma faailoa. E ala na toe maua, maliliu ai. solo, ma siana vaipu moʻomoʻo. O le sui foʻi le momono, ma siana lau mei pulepule solo. Ona tali ane lea o Manono atoa, a o ai lena fualoa, masomasoa ulu paʻoa. Ona lima e faʻaloloa, alu saʻo ia i si ou toa, si ou toa lua ua oo i Palapalaloa. Taunuu mai o Tufu i gatai o Faleasiu. Ua vaai atu o Lele, aue o ia o le a maua mai. O soloa lava i uta, faapupuu i totonu o le vai. Laua ma siana lau nei, ae sola le tuu i gatai. Ae oso mai Tufu o soloa i Sasae, toe taliu mai ai ina ua taunuu i Niafane. Toe oso mai oso i uta, oti ai loa le tamaloa, o lo taoto i totonu o le ana ua liu maa. Tuliga na sau i le vasa, a le ulugalii mai Taga. Ua taatitia nei i le vai, ua feoti ai ma ua liu maa. Ma lana lau mei pulepule uli, ua ai e le malie le sagamuli. A ua toe nei o le ulu, sagamua ma siona fatafata. Maua loa ma le igoa o si ou vai, le ulugalii mai Taga sa tuli mai. Tuuloa Palapalaloa, ae toe liliu o lou igoa. Tufulele ua faaigoa i tai a Samoa. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma na tamua lenei aso. Ua oo atu lava i laufanua i vaega i Sasae, lata i le sami o Niu Sila le afa o Hale ma avatu ai faatautau o le siisii foi o ogasami ma timuga mamafa. I tala o le tau a le Ofisa Vaai Tau ma le Vaega i Matu ma Matua o Aukilani i timu na pau ai i totonu o le 24 itula ua tutusa ma timuga o masina, peitai, na iloa lava le siitai o timuga ananafi ma faasolo ifo ai ina lepa lologa ma tumau ai pea foi le apataiga mo vaega i matu o le Bay of Islands i Aukilani. Ae mo le tatou atunuu i Samoa nei na toulu solo timuga i luga ane i le tele o ananafi ma faasolo mai ai i le po anapō, ona o au susū o lo o agai mai matu i sisifo ma fetaulaiga o ao i vaega i saute o Samoa, ae ono i ai lava se taimi e māmā ai timu faatautau i nisi foi o taimi nai faititili e pei ona vaaia mo anapō. O le aso e feoloolo a o agai atu au susū o le tau i saute, ae o lo o tumau ai pea lapataiga mo lologa ma timuga mamafa i vaega e aafia gofie o nā tulaga e afua ai timuga mamafa ma auaoa ma seesee auala ma tafaala e lolovaia ae o eleele solo. I nisi o tala ua tapena ai nei le palota laitiiti a le itumalo Vaimauga 3 e saili ai se sui tulaga i le nofoa o le itumalo lea ua avanoa talu ona tuua le Malo e lona faipule, le Afioga a Tapunuu Niko Lee Hang i le aso 29 o Novema o le tausaga na tea nei. Ua faailoa mai ai nei e le Ofisa Palota i tagata palota o le itumalo Vaimauga 3 le tapunia le tumau ai o le lesitalaina o tagata palota o lea itumalo i le aso 27 o Ianuari 2023 e pei ona faatonuina e le Fofoga Fetalai o le Maota Faitulafono. Ua faatonuina ai e le Fofoga Fetalai Lio Papalii Taeu Masepau le Ofisa Palota ina ia faasolo loa tapenaga mo le palota laitiiti a le itumalo lea o Vaimauga 3 e saili sona faipule o le Palemene mo le nofoa ua avanoa sa umia e le Afioga a Tapunuu. I le faasilasilaga mai le Sui Komesina o le Ofisa o Palota, le Afioga a Mauga Fetogi Vaai ananafi, ua tatala atu ai le avanoa i tagata o le itumalo ua agavaa e palota e lesitala suafa mai le aso 11 o Ianuari o le aso e oo atu i le aso 27 i le Ofisa Autu i Mulinuu, ae o le aso 16 i le aso 26 o Ianuari o le a agai atu le Ofisa Palota i tua i le itumalo e lesitala ai tagata e manaomia, ma o se avanoa lena mo tagata uma ua agavaa e lesitala ai i lea taimi, ma ia nonoa seia paepae i luma o le fale e iloa atu ai e le aufaigaluega o lo o manaomia ona faia lesitala i lena aiga. Ua i ai nei i le 789.6 miliona tala tupe faaagaaga faale-va-o-Malo a Samoa e pei ona faailoa mai e lona Faletupe Tutotonu, International Reserves. Ae ua faamauina foi e le Faletupe Tutotonu a Samoa le Central Bank lana polofiti po o le tupe mama e $4 miliona tala mo le tausaga faaletupe 2021. O le lipoti talu ai nei o lo o i luga o fesootaiga televavave a le Faletupe o atagia ai aafiaga o galuega faatino a le Faletupe e pei o le fesuiaiga o tupe o atinae ma le maualalo o le tupe tului faale-va-o-Malo, ae o le siosiomaga o ana alagatupe na aafia uma ai lava. Peitai, na mafai ona faamauina e le Faletupe lana polofiti e $4 miliona tala i le 2020/2021 faatusa i le polofiti e 3.8 miliona i le tausaga i luma atu. O taua i le lipoti a le Central Bank i le tausaga faaletupe na pau atu ia Iuni o le 2021, na tusa o le toese 8.1% o le tamaoaiga na aafia ina ua tapunia sootaga ma feoaiga, e aofia ai ma le 12 masina muamua na aafia ai le Koviti-19 ma oo atu ai i le $207.6 miliona tala tupe leiloloa, ma oo atu ai i le 1.87 piliona o le tamaoaiga o le atunuu e oo atu ia Mati o le 2021. O le leai o ni turisi e malaga mai o le isi foi lena sao i le pau o tupe maua i le silia i le tausaga tusa o le 1.77 piliona i le tausaga faaletupe 2013/2014. E oo mai nei na o leoleo lava o lo o latou faia tickets o avetaavale e solia Tulafono o le Aualatele. O le toe faamanino mai lea a le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo na ua fesiligia e le Leitio Polenisia ona o popolega o ni valaau na oo mai i le leitio. Na ia saunoa na aveesea mai lena matafaioi mai le Pulega o Felauaiga a le LTA, Land Transport Authority, ia Iulai o le 2021, ae na toe avatu le laiseneina o taavale ma avetaavale i le LTA. Peitai, o le masina o Tesema 2021 na saunoa ai le Minisita o Leoleo, Afioga Faualo Lefau Harry Schuster, o le vaega lea o taavale afi e tumau ai pea i leoleo ae o le lesitalaina o taavale ma avetaavale e faasee atu i le LTA. Ae o le faamalosiina o le Tulafono o taavale afi e tumau lava i lalo o le faamalumaluga a le Matagaluega o Leoleo. Manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso mai lau siufofoga o le taeao fou i Apia. Siufofoga matagofie o le Afioga ia po o le Fetalaiga ia Leilua Amesene Tanielu, sui o le tatou tautua ma le auaunaga o lo o faapea ona galue mai Samoa i le tuufaatasia i le aoaoina ma le tuufaatasia. E le gata o lana galuega i totonu o le TV3 o Samoa, ia a o le foi o lo o fesoasoani mai i le tatou auaunaga, le tatou leitio nei, ia aua lava le tuufaatasia o ni tala fou, ia aua lau faafofogaaga Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. O lea lava ua molimoli atu i ou faitotoa i maota ma laoa i lau lava gagana ina ia faigofie ona manino ma malamalama uma ai tatou ia i mea o lo o tulai mai, mea sa tutupu, o lo o tutupu, ma e faapea lava ona tutupu pea, ma o le a tutupu pea, ioe, e le mafai ona uma. E le mafai ona uma. O lona uiga tasi la lea galuega taua o le aufai news, aua o le mea mautinoa lava, e le uma news a tatou ma le lalolagi atoa. So, e uma loa news a le lalolagi, e matua boring lava le lalolagi lea o le a tatou nonofo ai nei. O le taua tasi lea mea i tu o le tupe tatou te tilotilo i ai mo le taua o mea tutupu ma dramas. O lona uiga tatou te ola loa e aunoa ma dramas, le manaia loa le lalolagi, ioe, leai loa ni mea tatou te talanoa i ai, ioe. Ina ua tatou nei i le itula e 9 i inei i California, Long Beach, California, Los Angeles, ia, o le State o California. O le vaega po o le faleoloa ua taua o le Paradise Supermarket and Store, ioe, o le faleoloa, o le faleoloa e te maua uma ai lava mea taulima Samoa, o oloa Samoa, meaai tuuapa, o meaai e le i maua le meaai vela i le taimi nei, se taimi lata mai lava ona faaopoopo ai foi lea i a tatou faasalalauga le faailoaina atu pe a oo ina matala le itu o meaai vela ia a le Paradise Supermarket. But o le taimi nei, ia na o faleoloa o ofu, o lavalava, o mea taulima, o Tusi Paia, o pese, o ula pe i ai ula ia, ma so o se ituaiga ula, o ula pu'a, o ula fala, o ula i so o se lanu, ia e te maua uma i le tautua pule tasi ma mea uma faapena e te maua ai ia ma meaai Samoa, meaai tuuapa, o pusa fa'i, o pisupo, o talo, talo Fiti, talo Samoa, e te maua uma i le tautua ma le auaunaga a le Paradise Supermarket, ioe, o le faleoloa Samoa i totonu o le aai o Anaheim. Telefoni ane i le telefoni 714 553 8570, ia e te pe te asiasi ane i le tuatusi, le address 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California, California 92801. O le City of Anaheim i lona tuatusi 3111 West Lincoln Avenue. Ia asiasi ane uma i ai tatou faasolo atu i Garden Grove, o ia faasolo atu i ina i Westminster, Santa Ana, ia ma faasolo atu uma i le itu uma i Saute, ia fesili ane ma asiasi ane, telefoni ane i le telefoni 714 553 8570. Fesili mo le tamaitai pule o le Atuiva o Alii Crystal Asoau. O le tamaitai lena e ana ia le... E le gata la i le auaunaga a le Atuiva o Alii i le faleoloa, ae tasi la lenei tamaitai faipisinisi o le tatou atunuu i loga lana tautua i totonu o le vaaia o i latou foi ia ua e fa faletetele o le tamaitai. Ioe. E le ni tamai fale, ia o faletetele lava ua ia tausia ai ia senior citizens. O toatele o i latou, ioe, ia e pei e tele lava o papalagi, o Filipino, o Mexico, ioe, o tagata uli. Ia, e tau te le i iloa se i ou fesili ia Leatuiva-o-Alii, pe fia ni tagata Samoa i totonu. Ae tasi lea tautua ma le auaunaga, o fale matagofie, brand new houses. O lea foi la ua faapea mai le tamaitai, o lea ua tapena ia paperwork o le isi fale e 5 i ai. Ia, vaai. O le tamaitai ioe laumata fiafia, loto alofa i tagata, ia pei e faapena le auaunaga ma le uiga o lea tamaitai, ia o le tamaitai mai le Manuatele, ioe, le afioga ia Leatuiva-o-Alii Crystal Asoau ma lana tautua lena i ana pisinisi na e lua e tautuaina ai le gata o Samoa ae ma so o se tagatanuu, so o se atunuu e au i ai le tautua ma le auaunaga ia a le tamaitai o Leatuiva-o-Alii Crystal Asoau. I le itu lena i sasae, te agai mai loa i le itu i sisifo, te agai atu i le malae vaalele i le LAX, ia na e afe lea i le aai o Kasone, po o le City of Carson, ia o le fale suisui, o le fale suisui e maua ai e te sui ai toniga, sui toniga o autalavou, o aufaipese, ia o autaaalo, ma so o se e maua i ina i le auaunaga a le J&H Retail Sewing. O le fale ofu, o le fale lavalava e maua ai foi ula, pei foi o le ula lea ou te ulaina atu, ia ma ula eseese, ma uai pule tasi, o ie faitaga, aloa, o muumuu, O a isi ituaiga o isi ofu o tamaitai, maua uma i le tautua a le JNH Retail Sewing. Ioe, manatua foi e oo foi i nei mea o maliu ua fai toniga. Ia o le toatele lava o latou pei e agai atu i le tamaitai o Tiolin Lafulemu Asia, ia o i ina o lo o tapenaina mai ai ia le vaega o toniga o aiga feagai ia ma le falesuisui lea. O le telefoni 310 339 3854, telefoni vave nei i ai, fesili mo le tamaitai o Tiolin Lafulemu Asia. E te maua loa la ia Tiolin, o lona sosoo ane lava lona fale e sosoo ai o le faleoloa o le alii o Junior Poasa, ia ma ona aunties ma ona lona aiga, ia ma le latou tautua ma le auaunaga o le fale falaoa, o le fale pai, maua uma ai le vaega o le bakings, e a foi, e te maua uma ai lava ia tulaga faapena, pani popo, ia o le a foi le igoa o le pani foi lea, pani German buns, maua ai foi i ina le German buns, ia ma mea uma faapena, o le sapasui, o le faiai i'a, o le faiai eleni, o le ioe falai pilikaki, so o se ituaiga mea, pisupo, o le ioe o le suai'a, o talo, o fai, fasipovi masima, so o se mea aua te fesili mai ia te au, agai sao ane e te maua loa Tiolin, maua foi ia ma Poasa, sosoo lava fale na e lua. Ioe, ia, o le fale oloa Samoa, o le fale mea tau sami vela. E te maua, o le falaoa foi la o le fale lena, oh sole. Te le talitonu lau tala, e atoa lelei lava le vaiaso o e ai i le falaoa, e felesi manaia lona taste. Ia agai ane, e le o ia au le telefoni taimi nei, e te maua loa ia Tiolin, e maua loa foi ia. A o si tamai shopping center na foi la i ai i totonu le auaunaga a le tamaitai Hawai'i, a o sue ni au ula fresh flowers ma mea faapena, ia o teu fugalaau pe te alu e faatali sau paaga i le malae vaalele, ia alu e faatau sau fuifuilosa i ina, faatau sau teu fugalaau, ia te alu e te tutu ma oe i le vaalele, i le malae vaalele, ioe, ai ai lou vale i ina ma faatalitali ai ia lau paaga ma le se isi e te aualofa i ai i lena teu fugalaau. Ioe, ia faapena foi la i le tulaga mea tau ula, ua uma i ina i le auaunaga lena. Le isi itu, ia o le fale e lolomi ai, a o tau lolomi e maua uma ni ofu, e alu e saili i ina i le shopping center lena, e te maua auaunaga na Hawaii ma Samoa, e te maua uma i si tamai shopping center lena. Ia, o le isi vaega o tatou faasilasilaga, a ua e manatu loa o le a sui lou sa, sui lau taavale, ioe, fesili ane i le alii o le Performance Auto Sales, ia o le alii o Ike Manda, ia ma le alii o George. Ia o le la tuatusi lena o le telefoni o le ofisa o le 562 695 6900. Toe faafofoga mai, telefoni o le ofisa 562 695 6900. Ia, pe te valaau ane i le cell phone a le alii o Ike Manda, 909 632 6561. Pau lava le mea moomia o lau income, o lau income ia mautinoa ia lelei lau income ma iai sau income. O le mea taua lena o credits e finance e le fale latou lava taavale, o le faigofie lena agai i ai valaau i ai e fesoasoani atu ia te oe so se taavale lelei pe a manao e sui ia lou sa mo le taimi nei. Ia, o le ma le vaega mulimuli lava, lea ua ou tago e faamulimuli i ai ia tatou, lea lava ou te augani atu ia te oe Samoa, e tatau ona tapena se life insurance a tatou. O lea ua ou faalogo i Samoa na ua amata ona fai i ai le kamupani, e i ai foi nisi fai mai e fai e totogi ae a oo foi ina tupu le faalavelave, ioe, e fiu e tuli. E leai, e le faapena le tautua ma le auaunaga a le FFS, First Financial Security, o le igoa lena o le kamupani. O lana main product taua o le IUL po o le Index Universal Care. I'm sorry, Universal Life. O le igoa lena o le latou main product e i ai totonu le living benefits, ia o le vaega lea o le auaunaga e mafai ona e tago sii le telefoni valaau i ai Ratami, pe te valaau i ai Siri, e fia se vaega o lau policy o i ai, e i ai le faalavelave lea ua tupu e moomia se tupe. O lona uiga, o le living benefits e mafai ona e faaaogaina o lo o e soifua pea. A e faaaogaina la, e le faapea se loan foi lea e mafai ona e uma ona aumai e tago toe totogi, e te le toe totogia. Ioe, ae ia tatau ona faamalamalama atili ia te oe vaega uma o le tautua ma le auaunaga lea life insurance ina ia faigofie. Toatele o i matou nei i totonu o le ofisa nei, ia o lea ua faaaogaina le tautua ma le auaunaga ia a le life insurance lea ua taua o le FFS po o le First Financial Security. E le gata foi la le living benefits a o lona cash value e tai faapena foi lona faaaogaina e faaaogaina mo faalavelave faafuasei. Te ua tupu mai se oti, pe tupu mai se saofai, po o le a se mea e tupu mai, sii foi le telefoni, valaau i ai i telefoni o le a faalauiloa atu, ia ona fesoasoani mai foi lea ia te oe i tulaga faapena. O lona uiga, e mafai ona faatinoina ma e faaaogaina tulaga tau tupe, ae le i, na ona tau lava o le life insurance, ae le faapea se vaega foi e tau seiloga e te maliu po o te oti ona faatoa faatinoina lea. Leai, tatou te faaaogaina le tupe as we go along, e faaaoga e tatou le tupe a o lea lava e te soifua ma ou ola, e le tatou te le totogia foi. O pei o uiga manaia ia o lea foi tautua ma le auaunaga. Fesili, valaau ane i le alii o Mataafa Ratami Fatilua i le 971 323 4732, o lo o i Samoa i le taimi nei. Ioe, e valaau pea la i le faletua Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Toe faafofoga mai, valaau i le faletua ia Sherry Fatilua, 503 328 4649. E le gata foi la ia i latou e, pe a fai atu lau physical e le pasia, e le pasia lau blood test po o le a lava le mea e faatino ai le suega a oe, e qualify uma tagata uma i le vaega ua taua o le final expense po o le final expenses. Ioe, e qualify uma ai lava tatou i le vaega lena, ae valaau ane i telefoni pei ona ou faailoa atu, e faamalamalama atili mo oe mo le silafia atili o le tautua a le life insurance o le FFS, First Financial Security. Toe telefoni ane ia Mataafa Ratami Fatilua o lo o i Samoa i le taimi nei, 971 323 4732, ia pe te valaau i le faletua ia Sherry Fatilua i totonu o Oregon, ioe, i Amerika nei, i le numera 503 328 4649. Nisi na o tatou faasalalauga e ao ona outou silafia mo le auaunaga a tama fanau a le atunuu i so o se vaega o lenei lalolagi, o lenei atunuu. Taua so o se mea tatou te oo i ai, ia ua le o mafai lava ona manofonofo ai o tatou tagata Samoa. Ia, o lo o faapena e i ai ia tama fanau a lenei auaunaga, ia e pei o le vaega o le security po o le vaega foi tau faa-Samoa tatou o le sikulati, ia ma le tamaitai o le alii lena o Moetai Titi Masina, ia ma le tamaitai o Vera Sua Laloulu. Ia pei o tasi foi lena business owners, ioe, small business owners, e mafai foi ona, ae feagai la ma le alii o Taulapapa i lana auaunaga i le Aso Lulu, ia ona faamanino atu lea o auaunaga a i laua na mo lo outou silafia. A o le vaega mulimuli lava o lau tautua mo oe, e ui lava o nei mea uma, a o le tatou fagu Asia, lea, ioe. Ou te molimauina, e manatua foi, e eseese uma lava system o tatou, e eseese hormones. O le asia o le fagu la lea, aoga tele mo au sole. O le matuai aoga lava mo au, malosi ai le tino, suia ai le vaaiga i le tino i fafo ma totonu. Ioe, o lo o lelei le tulaga i le vaai o le fomai i le taimi nei. O le faamoemoe o le asia, na te tapena leleia musele o lou tino. A o le faamoemoe, manatua foi o tatou Samoa, ma tatou so o se tagata ola, e fausia tatou i cells, po o musele. From head to toe, o le mea lena o lo o fausia ai tatou o musele. E le healthy loa ia cells o tatou po o tatou musele, e aafia tatou ma faigofie ona aafia ma aafia oe ma au ma tatou uma i faamai. Ioe, faamai o le tino, aemaise lava mai le pisi, pei o le suka, o le gugu, o mea uma faapena. O le liver, ituaiga faamai e faaletonu loa cells o tatou, o i ina foi Ia, ua tele foi latou ua molimauina i le vaega lona fa o le kanesa ua mafai ona pai ai ma faamanuiaina i le taua o lenei vai. Aua ne i galo ia te oe, a le fetaui ma lau seleni, ia, ioe, faagalo nisi faalavelave ae fai muamua lou soifua maloloina. Ioe, faagalo nisi faalavelave, e uma lava lenei olaga o tatou fai faalavelave, ia ae vaai muamua, aua o le a le tatou faalavelave o le a fai pe a feoti tatou? Ioe. Valaau ane i le telefoni 562 370 0062. Fesili mo le tamaitai Soli, mo le tina ia Soli, ia na te faailoa atu ia oe ia tulaga uma e maua ai le vai, ia ma le faapena. O le telefoni foi la Soli e maua ai le tatou koko Samoa, toe 3 tatou pusa, 5 pusa na aumai, toe 3 pusa o lo o totoe, o lea lava e augani atu i le tatou atunuu, e le ni koko a maua, o koko a si nai a tatou uo ma paaga mai Samoa, o fai faatoaga a le tatou atunuu. $10 le tau o le koko, alu sao i Samoa le $10, faasalalau matou ae koko oe. Ioe, o le tatou fesoasoani lena i tama fanau a le tatou atunuu o lo o laina ma timuia totoina o le koko, faala, faapau, ioe, ma tui le koko, ia lafo mai i inei, ioe, tuu i totonu o le ulu vaivela, ia taumafa fiafia oe ae tigaina Samoa. Faalau matou, $10 Samoa, koko oe, malolo lelei matou, inu pea le lauti a matou. Ia, ona faafetai lea i ina o tatou faamolemole aua ne i galo e i ai i latou lea ua o le masina, masina fou le amataga, le aso 11 o Fepuari, o le a faataunuuina ai ia le seiina o le meka foi lele e i ai tatou na ua i ai latou pepa faamolemole, valaau mai ia faataunuu mai loa le tupe o lau pepa. Leaga o lea e sei i le aso 11 o le masina fou, a o le aso o le faaiuga o le masina, ia e taunuu mai ai le tatou au. For a good cause, tele ia o le taua o le mea lenei e fai e tatou. Ia pei o lea e taulamua ai le tatou leitio ma le Atoa o Samoa, le community o Samoa i inei, o le latou culture lea, ia, o le faatupeina o malaga a tama fanau a le atunuu o lo o taulelei. Ua le iloga se mea, pepese, pepese nei le tatou atunuu, go man Samoa, go to Samoa. Sole, ae a tau sue atu ni tupe e ave ma tama taaalo, sole e fiu e anau sole tatou tagata. Ae a tasisi mai nei fua i le aualatele ma feoai mai nei, a sole, se alolofa ia, se i amio lelei ia, fesoasoani mai, faatau sau pepa, e le aoga mo matou, a o le mea matou te ave, ioe, a o sia foi mea se i tatou aoga ai. Ioe, ave ma nai tama o lo o fai ma ave fua o le tatou atunuu, le atunuu e, ia alolofa ane mo le faigamalaga a le tatou Sevens, ioe, e oo mai i le faaiuga o le masina fou. Telefoni mai i lau telefoni, 562 388 7795. Toe faamanatu atu, valaau mai lau telefoni pe a manaomia se pepa, o lo o tele pea le pepa ma i latou na ua avatu pepa ae le i aumai se tupe, valaau mai lau telefoni 562 388 7795. Ia se i vaai e oo lava i lau telefoni ou te tau le manatua. Toe faafofoga mai, 562 388 7795, valaau mai ta talanoa, avatu lau pepa, aumai lau tupe, ave ma tama, leai se tupe, vaai e ese le faigofie. Leai ma se tupe, e oo lava i se peni e tasi, leai se matou peni e maua ai. O tupe tou te foai, e ave uma lava mo le au taaalo. O le sui uma lena o i tatou. Samoa, valaau mai i lau telefoni, once again, 388, I mean 562 388 7795. Ia, o le numera na au e te valaau mai i ai. Ia, o le faaiuga lena o tatou faasalalauga ia mo lou silafia le atunuu. E i ai le tagata lea ou te valaau atu, o lea ou te tilotilo atu, o lona suafa o Taatiti Tauvao, pei lava ou te tauloa. O lea e fai mai lana tala, e manaia lava pe a fai, fai mai e Toleafoa sau aoga Tusi Paia i le Mataupu Silisili po o le Maota o Viiga. Ioe. Fai mai Taatiti Tauvao, e manaia lou alu ou te aoga mai i le leitio foi lele i Ausetalia, i Sini Ausetalia. Fai mai e lelei atu le aoga Tusi Paia a Toleafoa ma si ona faletua, fai mai la taatiti ou te alu ou te aoga ai i le mea tau mataupu silisili. Ia, vaai, e le o au se fai mataupu silisili, ma e le o au foi se tagata o le mataupu silisili, e le o au foi se tagata o le Tusi Paia. Ioe, taatiti tauvao mo lou silafia ma outou uma ia. Ae na ou faalogologo la i le tagata lea fai mai taatiti. Ou faalogologo lelei ai lava i lana mataupu silisili lea, a o lea ou te fai atu o au e le se tagata o le Tusi Paia, e le o au foi se tagata o le mataupu silisili. A ua uma la ona ou faalogologo i le tagata lea fai mai ia taatiti ou te aoga ai. O lona uiga, ua manao taatiti ou te alu ou te valea. Ioe. Ua manao la taatiti tauvao, ou te alu i ou te valea sao ai i i i le mea lea. Vaai, e ese lou le alofa ia au taatiti tauvao. O lea ua e manao ia te au ou te alu ou te faavalevalea i o ia Toleafoa ma lona toalua. Ioe. Na, na fai atu lava faapena lau tala. Ua manao oe taatiti ou te alu ou te valea i o ia, ia, leai. Malie lou finagalo, ou te le fia valea. Ioe. Ua lava ia sia valea ua tai i lenei taimi. A ta alu atu ai foi i ia, e atili atu ai ona ta faavalevalea, ioe, i le valea o le ulugalii. Ioe. Ia o lona uiga la taatiti, o oe le isi la vale lea e i ai nei. Ioe. O oe la le isi vale saupau lea e i ai nei. Aisea? Leaga o lena e te aoga i le tagata e le iloa se paupau. Ioe. Vaai, lea ou te fai atu manino ia te oe, e le o au o se tagata o le mataupu silisili, e le o au o se tagata o le Tusi Paia. Ioe. I'm just the person, regular person like everybody else. Ioe. A le a sau nei la fai mai ou te alu ou te aoga i o ia, ioe, taatiti tauvao, so le, se i amio lelei ia, se i atamamai ia ma, ioe, ma poto nei loa. Poto nei loa. O oe la le isi tagata lea ou te fai atu ai e aoga la ia te oe, ia si au fasafasa atu. Ioe. Si au fasafasa atu lea ou te fasafasa atu ai, so le, a, fai, lea ou te fai atu, ai e te faapea mai o lou fai atu, e, tatou te fiu e sue le mea tau o le a? Eternal life. O le a le ola e faavavau na e te tau aumaia taatiti? Tatou te o loa i le mea tau o le ola e faavavau. E always e masani ai tatou, o le ola e faavavau beyond the grave. When? O afea? O le a le mea tau o le beyond the grave? Ioe. O afea le mea tatou te, o le a le taimi tatou te maua ai le mea tau o le ola e faavavau? O fea e te maua i ai le eternal life? Pe a faapea la o oe o le tagata o mataupu silisili. A lea ua fai atu le tuualalo a le tagata e valea e le se tagata o le Tusi Paia, e le se tagata o mataupu silisili, ae na ona ou fai atu lava faapea, a e fia iloa le mea tau o le ola e faavavau, o le taimi lenei. O le taimi tonu lenei, e le o taeao, e le o ananafi, o le taimi lenei. E te le toe fai sau filifiliga ina ua e i lalo o le tuugamau, ua o tatou ola i le taimi o le ola e faavavau. Tatou te feoti ane la, ua iloa le taimi, ua iloa le mea tatou te o i ai. E le faapea faatoa saili le taimi, le mea tatou te o i ai, ina ua tatou feoti. Ioe, think well, think about it. Ioe, na e malamalama ai laia i le mea lea ua fai atu. Ae aua te toe sau a nau au ou te alu, ia o le a toe alu atu foi, o lea ta te faavalevale atu, ta te alu atu ta atili valea ai i ina. Ioe, e lelei le tatou omai, tatou aooga atu i sia fasi mea tatou, tatou i inei, ioe, mo tatou uma. Ae aua ne i, o outou na e faalogologo, o tasi la lea tagata faalogologo ia Toleafoa, sole. Sole. Ka fio lae sole, a o matai tāua o le atunuu. Ae faalogologo ia Toleafoa. Ka fio lae sole. Sole. A waka woka e sole. O au lea ou te ofo i tagata, o au lea tau fai atu lau tala. Po o ai tagata ia e faalogologo i lea ituaiga leitio faapea sole. E matuai ou ofo ai lava sole. Ioe. Matua ou ofo lava. A o le mea ou te ofo ai, ou te faalogo atu, sole e i ai foi ma le aufaigaluega a le Atua la i ai. O le a ou le faalauaitelega la le mea lena, a pau lava lea o lau tuualalo, leaga o lea ua tuusao mai e taatiti ia te au, ou te alu ou te aoga ia Toleafoa. Ia, ua lava ia sia valea ou te i ai i le taimi nei, a Toleafoa, e le va, a taatiti, ia, e le valea uma tatou mai Savaii. Ioe, e le valea uma tatou mai Savaii. E moni foi lava ta te valea, ae ta te le valea tele foi. Ioe, mo lou silafia taatiti, ia lena. Aua te toe fai mai o te aoga ai pea oe i ina, ioe, faavalevalea ai pea oe i ina ia Toleafoa ma lona faletua, ioe, tou te valea faatasi ai. Ioe, pei ona ou fai atu, e moni foi e valea le tamaitiiti Savaii, ia ae le valea tele foi, ioe, ae valea umi ai pea o i ina, leaga o lea ua ou manatua, o le taimi nei, o le taimi e tatau ona ou poto ai, ioe, le tatau la ona valea umi taua taatiti, ia ae poto nei loa. Ia, e pei e faapena le uiga o le tautua mo oe le atunuu e, ioe, tatou o faapena, tatou o malamalama i mea e aoga tele mo oe ma au ma tatou uma. E ui lava ina nonofo i atunuu i fafo, ae pei e ou te tau, ioe, leaga e taua ia o le mea lea, e oo foi i le mea lea e masani ai tatou o le mea fai mai o le a? O le susue le faamalama ma toe tilotilo i Samoa. Ia lea la o le a avatu pea la sina au vaega o le mataupu silisili Toleafoa ma outou na e faalogologo mai. Afai la tou te fai mai ou te alu ia Toleafoa ou te aoga ai, ia lea la o le a avatu sina vaega laitiiti lava o lau mataupu silisili, ia mo le silafia. Masani tatou fai mai o fea le mea e o i ai tatou Samoa, susue le faamalama ma toe tilotilo i Samoa. Fai mai le tatou polokalame, aisea? E susue o le a le faamalama? O le a le fuaitua o le tagata lea na tusia le tusi lea? E susue o le a le faamalama ma toe tilotilo, aisea? O le a le mea e tilotilo ai fua i Ierusalema? O le a le mea? A e tilotilo i le fuaitua o le tagata Iutaia, o le fuaitua o le tagata Iutaia, o lona tagata, o le Isaraelu, o le Iutaia, o le latou ioimata, o le malumalu, o le malumalu i Ierusalema. O le mauga o Siona, pau lava lea o le mea e mafaufau i ai le tagata Iutaia lava ia, na o i latou te maua i ai le Atua. Na o i, mauga o Siona ma i i totonu, ioe. O le vaai lautele lea a le tagata Iutaia. Faafogafoga lelei mai Taatiti. E ui lava na faatafea e le Atua le nuu, lona nuu e faataga e le Atua Nepukanesa e sau e ave, e ave a se i fai ma faleaoga lona nuu avaga, e avaga soo le nuu o le Atua. Ioe, ave, ave lou nuu se i a, se i aooga i ina, se i aooga foi i se masina pe lua, ae aooga i le fia? 70 tausaga. Faafofoga lelei mai. Na nonofo loa lea o tama Eperu i luga o le auvai, tautau a latou kitara ma pepese ma fetagisi ma fai mai e a, susue le faamalama ma tilotilo i mauga o Siona, aupā o Ierusalema. E tilotilo o le a? O le a le mea lea na tilotilo i o? E toe tilotilo o le a i o? O ai na avea latou e faatafea? Ae aisea e toe tilotilo i o? E le teitei ave latou e le Atua i totonu o i Papelonia. Aisea? O ia faalogotā, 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 ae fai mai e susue le faamalama ma tilotilo i o, le mea na filifilia i ai latou e le Atua. A latou e faalogotā, ae toe susue, o le a le mea, e toe aumā se susue o se faamalama. E toe aumā se susue o se faamalama e toe tilotilo i Ierusalema. Ae fai mai la i latou i saili, e ala na susue e tagata, ioe, e mea foi la faafogafoga mai Samoa, e le tatau ona tatou, ioe, sao, o le upu a le Tusi Paia. A o le fuaitua lena o le tagata Iutaia, e na o totonu o pa o Ierusalema ma mauga o Siona, na o i ina latou te maua ai, oi, e galo iā latou le Atua la i totonu o Papelonia faatasi ma latou. E galo i le tagata Iutaia le Atua e tafea faatasi ma latou. E galo. Aisea susue ma tilotilo i o? E le o i ai ea le Atua faatasi ma latou i Papelonia? E taua. E manaia. Taatiti, ia lena. A lea ou te fai atu, e le o au o se tagata o le mataupu silisili. Not even close. Ioe. E le o au foi se tagata o le Tusi Paia. Ae aua te sautauanau atu ou te alu atu ou te aoga i le vale, sole. Ioe, aoga ai pea o i ina. Aoga ai pea outou na e aooga i ina, e aua le toso atu ai. Ia lena, faleaoga mai laia i le mea lea ua fai atu ia te oe. Ma outou uma ia e palalauvale mai ia te au, aoga mai le mea lea ua fai atu ia te oe. O le fuaitua lena o le tagata Iutaia. E le faapena le fuaitua o le tagata Samoa. E le faapena. O le tagata Samoa lava ia, o lona faatonufolauina e alu sao lava i le Atua o Samoa. E alu sao lava, le tele foi le tala foi lele, le isi faapea mai le tala, e faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. Lea o le a fai atu se vaega a le tatou, fai mai le auaunaga a le tiufofoga o le taeao fou. Aisea? Tatou tilotilo lea i le context atoa o le tusi. O le a le background o le tagata na tusia le tusi? O le a e te iloa oe, a na tusi e se Samoa le vaega lena, ioe, atonu e faapea mai le Tusi Paia, e faasaga ae ou mata i le sami e oo mai ai lou fesoasoani. Aisea? O le fuaitua o le tagata Samoa, o le sami. E fagota i le sami, e tausi ai lona aiga. Pe a na fai e a? Pe a na fai e tusi le Samoa, e tusi le Tusi Paia i Samoa. Ae talu ai, o le tusitala na tusi le tala i totonu o le vaega lea o le, ioe, o fea le nuu, o fea le mea e faamemelo i ai le tagata Iutaia, tagata Isaraelu? O le mauga. O le mauga, o le mauga e tau e mafuta ai le tagata Isaraelu ma le Atua. Alu Mose i le mauga, aumai ai Tulafono. Lea e feola ae foi la tagata Samoa, a e faalogo i le tauga o falesa, pe a faaulufale falesa o Samoa, e tau o le mauga. O le faaulufalega o le mauga o le afioaga ma le afioaga. Aisea? Ae a tatou, e leai lava se faapea tatou te o tatou o faapea tatou o tatou faasasaga i Mount Vaea ma tatou faapea tatou faasasaga i Mount Vaea e oo mai ai le fesoasoani ia i tatou. Leai. O le vaai lena a le tagata na tusia le Tusi Paia i lona vaitaimi ma le mea tonu na tusi ai le Tusi Paia. A na tusi foi le Tusi Paia i Samoa, e faasaga ae ou mata i le sami e oo mai ai lou fesoasoani. A le o lena foi, e faapea sao a tagata Samoa i toeaiina na liliuina le Tusi Paia, e faasaga atu ou mata ia te oe Tama e. Ioe. Se faauta la i ai. Ia, lena. Nai mea, ioe, nai motugaafa na a le tatou tautua ma le auaunaga e ao ona e faafofoga lelei mai. Ioe, e taua mo oe ma au ma tatou uma. E lena, le atunuu e, lena. Ae o le mea foi lea lea na faapea ona faamemelo le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i le mea ua mana. Tou te fiu e fai mai e le i faia, e le i filifilia e le Atua le FAST. Ou te fai atu, here, faafofoga mai, faafofoga mai lea la ou toe fai atu. O le faatuatua i le Atua Samoa, na filifilia e le Atua. E le i filifilia ona o Laauli, e le i filifilia ona o Fiame, e le i filifilia ona o Olo, e le i filifilia ona o i latou po o le Fofoga Fetalai po o ai mai, leai. Na filifilia ua faalogo le Atua i le oi o mafaufau o tagata Samoa. So na filifili la e le Atua e ala i tagata Samoa. E faafefea ona faamaonia le sao o lau tala? E le i sau le Atua ma aapa mai lona lima i lalo nei ma faapea mai, Samoa, ae na ui mai i le finagalo o le tagata Samoa. E a? E sui le mea e te palota i ai. E sui le mea e te palota i ai. E fiu lava latou le Afoa ma le auvaega ia e lagolagoina le HRPP. Ae faalogo la i le mataupu silisili a Toleafoa na e fai ai ana polokalame na e fai mai i Ausetalia, na e tilotilo lea i ai, o se tagata ua sili ona faavalevalea. Ioe. O se tagata ua sili ona faavale... O le tagata foi la na te lagolagoina, o le isi foi la na faavalevalea. Ioe. Po o ai, lagolago Tuilaepa, faavalevalea. Ioe. Lagolago i le polofesa, polofesa faavalevalea. Aisea? Faafofoga lelei i le faaaogaina e Toleafoa o le Tusi Paia. Faafofoga lelei i ai. Faafofoga lelei i ai ona outou iloa ai laia. Fea la lea e sau ai taatiti lea ma lana, ou te alu ou te aoga ai. Kafio lae sole. Koe alu solomuli ai le solofanua au i i. Ioe. Te silafia foi mo le solofanua. O le manu e tau le iloa alu solomuli. A, a e tago nei e tatau vae faaalu solomuli i tua o le solofanua, e le iloa le mea ola, se i vagana, ioe, e le iloa le mea ola alu solomuli. Na o le go to luma le mea e fiafia le solofanua e fai. Just go to luma. Go to luma all the time. Yeah. E le iloa le solofanua go backwards. Ioe. Ia, o lena. Ah, malilie tatou, a ua e alu i o i Ausetalia i le, le a le igoa o le leitio? Faamalulu atu ai i leitio uma e le taea ai loutou i leitio uma i Ausetalia. A o le leitio lea e lagolagoina le LPP, e galo ia te au le igoa. Ioe, a ua outou o i ina, o i ai, matamata lelei ai, usitai i ai. Ioe, ae aua tou te o i o aumai le faavalevalea o, ona outou omai lea toso atu ma ou te alu atu ou te aoga. Aoga i le a? O le a le mea e te manao ou te alu atu ou te aoga ai? Ha? Ae sole. Ia, tuu ia, i a ka kelekele atu foi ki ua ka faavalevalea sao koe ma ka ika. Ioe, a o le mea tonu lava lena, ia, ua lava ia lena. Tuu ia lena, aooga ai pea outou i ina, malilie ou te le fia aoga i ina. E alu solomuli ai le mea aʻu, ioe, e alu solomuli ai ia si au solofanua i ina. A pei ona ou fai atu, o le solofanua lava ia, o le mea ola e le iloa alu solomuli. Ia lena. O lau solofanua la, e le, ou te le mulimuli ai i le mea lena faamolemole, ia, mo le silafia pea e le tatou. Lea ua faafofoga tatou i le faiga palota, tatou uma lava mai i ina i le Vaimauga lona tolu, lea foi ua toe faaluaina lau auaunaga i lenei afiafi i a tatou news ma tala fou mai Samoa, malilie outou a e iloa e te sau mai i ina i nuu laiti uma ia e alu atu ai i Matautu faasolo atu i ina i Faatoia, Vaivase, e alu i uta i Tanugamanono, Tanugamaleto, alu atu i Vailima, faasolo atu ai i nā nuu uma, pei uma o i ina e lavea i lalo o le vaega lea. Oso le vaalele, alu resitala, palota, toe sau. Pe a faapea e moni lou, ioe. Ae avatu ai i i ma le vaega lea, tatou mataitu le palota lea Samoa. Afai e tulai mai se i, tulou, se sui o le, o le FAST, ona o tatou iloa laia lea. Leai, malilie Samoa, omai e lagolago le mea lea ua manatu. Ae afai e toe sau i e, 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 e malo se isi o le Hero PP, ia ona tatou iloa foi laia lea. Nei la, o lea lava e finau mai le Hero PP i so latou foi avanoa, a o lea lava e fai atu le, ioe. Le mea lena e ala ai a e silasila i lau tautua mo le tatou atunuu, e oo loa i le faaiuga o lau tautua, e tuu lava le vaega mulimuli o lau tautua e ave i le Malo o lo o tulai mai. Aisea? Leaga foi o i ina ou te iloa o le ute lea o lau tautua. Ou te iloa ma ou manino o le mea na faia e le Atua. E le galo ia te au taimi foi ia. O ta te nofo fesili se le Atua e, o fea ea te vaai mai alii le sa o Samoa la goto ia a. Pe tau faapena o ta manatu i isi taimi. Ae alu atu lava le tauloto o le Atuilaepa. O le tauloto lava le Atuilaepa e ataata lava le tamaloa foi lele e very, very sarcastic. Very sarcastic ia lana ata. Pei e ataata, pei o ka vaai i le ata o le tama o le sifi o le tifaga foi lea. E le sifi e le, e leai, e le mafai e se isi ona ausia. A fesili atu i ai se fai news, ae sau le tali pei e uiga lava le tali. E uiga lua lava le tali. Ia, ua fea lau fai i ai? O fea o fai i ai? Tatou iloa lelei lava laia o mea. Tatou iloa lelei lava laia o mea. Ioe. Tatou iloa lelei. O lana tauloto tele lava lea, lea ou te matauina i lana polokalame i itula ma le Palemia. O lana fai mai, se aemaise lava se i o atu ni fai, fai news foi faatalanoa fai mai, tou te iloa, so o se taitai, aua foi la o le tamaloa e tele, lelei le mataupu silisili, e pei o le mea lea na aumai e taatiti, o le tamaloa, e fai o tusi o mea o le Malo, a o ona autafa e faulai pe lima ea Tusi Paia ia, Tusi Paia palagi, commentaries, o mea uma ia taatitia i kalagi o le tamaloa. Ae alu loa fai mai, ia outou loa foi fai mai le Tusi Paia. o taitai uma o mea mai le Atua. Po o a la mea lea, o au lava lea ua filifilia e le Atua. Ia, lena Samoa, e le o le tasi lena pine o si au soso atu lea ou te soso atu ai ia te oe. Ua a nei la le mea? O ai le taitai lea ua filifilia i le taimi nei? Ae afai la o lea e tu mai latou e lagolagoina ia le Hero PP ma fai mai e le o ua pepelo la le Tusi Paia, ua sese la le Tusi Paia. E sao pe sese? Leaga o le tala lea, o le tauloto ave, o le tauloto pese lea i aso uma a o tulai mai le Malo talu ai. E fai atu fesili fai mai, na e fai mai le Tusi Paia. O le a le mea e fai mai le Tusi Paia? Na e fai mai le Tusi Paia, o taitai uma mai le Atua. Ah. O fea la o i ai nei? Sui mai lea e le Atua le taitai, ae mumusu e sui latou. O fea la ni mea ua faapea ona fai? Faasese sao ai ai i ma le Tusi Paia. E tasi le mea, ae fiafinau oso ai i luga o le fua. Ioe. Ia vaai la, tala Seuala, lea la lau, lea lau faitau atua le tala a Seuala lea fai mai luga i. O ai na pepeloa oe na tofi e le Atua le FAST, ma aua e te tautala fua i le palota fai sao au polokalame. E leai sau feau i le palota tele, ioe, pei o Tuilaepa, e le i, e le i a? Palota tele e le i palia? O le a le uiga o le upu? O le a le sao o le upu tala, Seuala? Ia, ia, a foi la lena, lea ou te fai atu, ou te le faitioina oe leaga o oe e te HRPP. E ala ona e tiga i i le mea lea ou te tautala atu ai, a o lea la o le a ou fai atu ia te oe. Se i fai maiga la sau tala i le tala lea e masani ona fai e Tuilaepa, o taitai uma mai le Atua. Se i aumaiga la sau tala, tala Seuala. O le a la le tala a oe e fai i le mea lea? O lea e pese ai Tuilaepa, o taitai uma mai le Atua. O le a la le tala a oe ma outou uma ia? Ua sui nei la e le, o ai lea na suia? O ai na suia? E le mafai ona suia e Samoa pe ana faapea e moni ua lelei ma siitia Samoa i le tele o mea feilafi. Ua iila faasoloatoa Samoa talu Tuilaepa ma lana vaega. O ia iila ma manaia ae sui le Malo. Se i aumaiga so outou finagalo e ala ai ona outou finauina mea ia. Omai tatou finau i mea ia. Omai. Afai o lo outou manatu ua lelei Samoa ia Tuilaepa ae sui le Malo. Faafefea ona tupu? Afai na fai mai Tuilaepa o taitai uma mai le Atua ae sui le Malo. O lona uiga o, e le se taitai, ia lea la ua fai atu ia te oe, tala Seuula, Fiame tapena e le Atua. E le na o Tuilaepa, e le na o outou na tapena e le Atua. E le, e le, e sese le Atua e talitonu i ai oe ma au, pe a faapea na o Tuilaepa lava e gata ai le tapenaga a le Atua. E sao pe sese le tautua? Ha? Leaga lea ua ege mai e tala seu, seu ala lou puke i le mea lea. Ioe. Ege sao mai e le alii lea o tala po o le tamaitai lea o tala seu ala. E tasi la lea, lea, lea faavalevalea silisili e i ai nei. Tasi lea tagata faavalevalea i ai. O fea ni mea ua outou talitonu o Samoa ua siitia lona tamaoaiga ae fai le palota a le atunuu pau, aisea? E le, e le, o Samoa, o le atunuu na faia e le Atua ona tagata, ma e le tuulafoaia e le Atua ona tagata. E le, e le valea le Atua e vaai atu o le mea e mama ai Samoa ma oti ai Samoa, ae fai a? A o ai na fai atu ia oe o oti Samoa i le taimi nei? O ai na fai atu ia outou? O ai na fai atu ia outou o faaletonu le atunuu i le taimi nei? E faaletonu lava le tagata i lona mafaufau faavalevalea lena e valea umi ai. Ioe. Hear me now. So po o aku feosofi ange, o aku mea fai. Ia sau la, tala. Lea ua fai atu. O le a la le mea, se i fai maiga la. Ua le filifilia la e le Atua Tuilaepa, o le a le faafefea la na tau faamatala le mea lea. Ua ita le Atua ia Tuilaepa. E ua ala ia. Ua ala ia. Soia, se soia tu te enea le pute leaga e lea ou te fai atu sao, eseese uma a tatou ma meaalofa. Ioe. Na aumai e le Atua ia i tatou. O le tatou vaai, se auala, sau, sau e oso mai luga i i, lea ou te talanoa atu ia te oe. O ai na fai atu ia te oe? Ia, se i fai maiga la. Ioe. O ai e, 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 musu, e, o ai e musuia mafaufau o tagata? You tell me, Tala. O ai e musuia mafaufau o le tagata? O Satani. Lona uiga ua manumalo Satani i tagata o Samoa. You think so? Ua ala, na fai atu foi e te valea. Na fai atu foi e te valea. E le mafai na manumaloina e Satani se atunuu a le Atua na fai. E le i faia e Satani se atunuu. Na fai e le Atua lona atunuu. Po o le a le, le, le avaga solo o tagata o Isaraelu, na mulimuli ai lava le Atua. O le ata lena tala, pe afai e te le malamalama i le mataupu silisili. Po o le a le avaga solo o Isaraelu, na mulimuli ai lava le alofa. Faapena uma Samoa. Faafefea la na mulimuli le Atua iā Samoa? Musuia e le Atua le palota a le tagata Samoa. Ioe. E le mafai na faia e le Atua se mea e pau ai Samoa i le leaga. E le mafai. E le mafai na tupu. Se uala si au, si au tei foi. Ia sau laia. Sau laia. Sau laia. Poto nei loa. Oi le aoga na o le siufofoga o le taeao fou. E faapoto ai oe. E faapoto lelei ai oe, ma aoao lelei, aoao, aoai faatonu faapoto. Vaai ai. Aua le ne i misi ia te oe le fasa le vale a ioe, a taunuu. Ia lena. A toe sau e fesili mai o ai na fai atu ia oe na filifili. Yes. God chose the first through the people of Samoa. Ea, e sao pe sese. A ta o i tua atu o le mea lena, na e fesili mai foi lea ia te au, how do you know? Ia lea foi la la toe fai atu le tala. O le Atua, o le alofa lava ia. E na te le tuulafoaia le sa o Samoa. Ioe. E le tuulafoaia e le Atua le sa. E oo foi i Amerika. O ai foi le igoa si alii lea ma... Leai, lea Tuala, o ai le suafa o... E oo foi i Amerika. E fia ni tagata e palalauvale ma feita i le sui o le Peresetene, a o lea e fai atu le tala, e le tuulafoaia e le Atua Amerika. Ae aisea na sui ai le Peresetene? E le i faapea mai le Atua Amerika to Peresetene lea, e le i tuua mai e le Atua Joe Biden. But through the citizens of America, through the election, through the vote, faapena uma ai Samoa. Ioe. E leai se atunuu valea e feilafi ma, ma, ma totogo ae le atinae o Samoa ma mea mananaia, ae suia le Malo. E leai se atunuu valea o le lalolagi faapena. Ae se i sui foi sui, ioe, 40 tausaga. E tou te le i aumalamalama ala. Tou te faitau Tusi Paia i aso uma ae tou te le malamalama. Ah. Afai o outou tagata faitau Tusi Paia, e le o au, I'm not. Ou te le faitau Tusi Paia. Ae ou te fiafia i le Tusi Paia. Ioe. E lea ua fai atu. Tuilaepa mai le amataga, he was chosen. Ioe, he was chosen by God too. Tuilaepa. E ui na filifili e, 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 e foi, na tuulima i ai e, e Tofilau. Ia, le, ioe. E ui na tuulima i ai, ae tatou te le iloa, auala le Atua. But guess what? Ua fai, fai, ua vaai mai le Atua. Ua silasila mai le Atua. O le a paū le vaa, o le a gotouga le sa o Samoa i mea leaga faufau. E le valea la le Atua. And then God turned around, filifili loa taitai o Samoa. Ona sao ai loa le upu o le Tusi Paia, o taitai uma mai le Atua. So o Tuilaepa foi, na taitai foi, na, na filifilia foi e le Atua. A o lona pono o Tuilaepa, ua tea mai tua ma le filifilia, a ua tu toatasi o ia ma Samoa, full stop. Fai mai la le Atua, o, o le manatu o oe, o lou malosi ma lou poto lea. A. Leaga e tasi le mea e ilitata ai tele le Atua, o le tagata e, faama, fa, e, e faalagolago i lona poto ma lona iloa ma lona malosi. Ilitata ai tele le Atua i mea ia. Ioe. Ua nei la, Pau a, pau a, pau a i le ao. Ua fia ni aufaigaluega a le Atua e tala, e oo lava i le epikopo. A o le mamoe a le epikopo. Ua ala, a o fea la le mea e feosofi mai ai tatou ia i le iloa se mea? Ia, taavaavau atu, taavau atu i te ua pe atu ai ma lota fatu se. Ioe, ta se fia, ia, ta loa le 10, uma loa ma lea ua toe 11 minute, ia, ona maea loa lea o le tatou tautua ma le auaunaga o lenei afiafi. A ta le tatou pese lea, a foi mai loa, ona faa atu loa le vaega mulimuli o le tatou tautua ma le auaunaga. Usi mai lau faafofoga. Good by Joe, you got a girl with me, oh my. Hey, got a girl, all the hero down the bayou. Hey, see Yvonne, the sweetest one, me, oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dogs found in those places buzzing. The king folk come to see Yvonne by the dozen. Dressed in style, they go hog wild, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mayo. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Settle down, far from town, get him a beer. And he'll catch all the fish in the bayou. Swap his months by bond, what's new? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mayo. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mayo. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mayo. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Ia, manatu lea o le a faagai atu ia ma taumafai e sum up atu le tatou tautua ina ia faaiu i sona faaiuga tatau ma sona faaiuga lelei tatou te taumavae i lenei itula afiafi. Ou te faaiu lava i le tatou faigamalo ma le taitaiga a le tatou Malo, faamanuia le Atua i sailiga manuia ia gasegase a le tatou taitai o le Malo, le Tamaitai Palemia. Ae ou te toe pai lava i le Salamo lea na ou fai atu ai, e faasaga ae ou mata i mauga, ia po o le upu lea a tama Eperu pe faaaoga soo e tatou tagata e susue le faamalama ma tilotilo i Samoa. E pei e avatu sou lagona, na o au ma i i totonu o le potu o le siufofoga o le taeao fou. E ala ona ou tau, e tau sui lau vaai, ou te le suia le Tusi Paia e le o au, ioe. A o lau lea tilotilo ma lau vaai, ioe, ona o le foitua o le tagata Isaraelu, o pau lea o le mea latou te maua ai le Atua, na o le mauga o Siona, o totonu o le malumalu. Ioe, e faamemelo i ina le foitua o le tagata o le Atua. Ae galo ia i latou o lo o, ta, o lo o i ai le Atua faatasi, tafea. E ui ia na faatafea, ae na tafea faatasi ma le Atua o Isaraelu. I ai le Atua i Papelonia. Na filofilo ai filofilo ai ma le Atua o Isaraelu i le tafeaga i tausaga e 70 e le i tuulafoaiina e le Atua. E faapena foi lea ia tatou. O le foitua o tatou e faasaga ae ou mata i mauga upu na le faisalamo e fua le background ma le mea na tusi ai le tusi. Palasi ane ia tatou i Samoa, ioe, o lena. O tatou e le faasasaga tatou i mauga. E faasaga sao tatou i le Atua na faia le mauga. Ioe. Samoa, tatou te le alu i le tala a le fai salamo o le tama Eperu, leaga o le fuaitua lena o le tagata Eperu. O mauga e, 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 e afua ai, e mafuta ai ma lo latou Atua. O tatou Samoa, anywhere in the world, e kau ke maua ai le Atua. O le tatou mafuga lena. Tau te maua i le vao, tau te maua i le sami, tau te maua so o se mea, tau te maua ai le Atua. E le faasaga la tatou i le Mount Vaea pe faasaga tatou i le Mount, Mount Fao pe faasaga i mauga o Samoa, mauga o Salafai, e faasaga tatou i le Atua na faia mauga o Samoa. Manuia tele lau faiga malologa Samoa i lenei afiafi. Manuia tele foi i le faigamalo a le tatou atunuu. Afai o outou, o outou ua tusilima i ai le atunuu o Samoa, e ala le filifiliga a le Atua e ui atu i ona tagatanuu, ua alofa tele ma talia e le Atua tatalo a Samoa ina ia ia suia le atunuu. Ia, le atunuu e, le faigamalo e, Fiame ma lau Kapeneta, Fofoga Fetalai ma le Palemene, le Faamasino Sili ma le Vasega o Faamasinoga, ia, o lena le fautuaga, o le tuualalo a le tatou, e le faatonuina le tofa ma le uta, o le o i ina le atoatoa, a o le tagi a le pumate, o le fasa a le vale, e i ai le taimi e sao ma taunuu ai. Ia, malo le toa, malo le agalelei, faafetai le alofa i le atunuu. A oo mai mai o le tino, e na o le Atua, e le faapea ua o tatou mamai ona o agasala ua tatou faia. Ioe, e i ai le taimi o le Atua ia i tatou uma lava. Ae malo le saili malo, faafetai le galulue, ia moni le alofa ia Samoa. Ia faataunuu ia outou tautoga na fai i le atunuu, anavatau o le avei na ave i le atunuu ia faataunuuina. Ioe. Ia i ai le Atua ma outou i outou, fa, i outou filifiliga tonu. Ma e le mafai ona ou alu ese ma le upu lea, o le mea tonu lava na tau o le alofa. A la o fa a, o le a? O le filifiliga ua sao ona fai. O le filifiliga ua sao ona fai. E tasi lava le mea ou te alu i ai, ona o le a? O le Atua na sao lana filifiliga. Agasala loa le uluai tagata, filifili le Atua e fai ma tagata. O ina, so God fix it right there. He fix it right away. Na ua agasala le tagata i le uluai taimi. O le filifiliga muamua lava lena, ioe, le Atua. Fai atu le Atua, tausi le faatoaga, teuteu le faatoaga, aua te lua aai uma i mea ia, feinu i mea ia, aua e te lua aai le laau lea. E le i faia, e le i usitai. Ioe. A le a la le mea na fai? E tele le mea le usitai, ae vaai i le alofa o le Atua. Ae aumai le decision making a le tamaloa e fanau mai ia te oe le fafine le usitai, le gata na te tuuimomomoina, le, le tama na te tuuimomomoina le ulu o le gata lea. Le gata lea, le tau faaosooso lea. Vaai ese le manaia. O le filifiliga ua sao ona fai. Mea tonu lena e tau o le alofa. Ana le tupu i ina, ana leai le filifiliga lena, e leai se mea e tau o se alofa, e leai se Iesu liutino tagata, se Atua liutino tagata. E auala mai ia Iesu. Mea na ou te nofo lava au ma ou faaigoaina o le mea e tau o le alofa. Not so much our feelings, our emotions, but our decision making. Le Atua lava ia, o le Atua o le alofa lava ia. O le Atua na sao ma tonu ma moni lana filifiliga i le, na filifili i le a le Atua. Ioe. E whanau mai le tama na te tu'i momomo. A lea faatoa uma ona tatou faamanatuina le Kerisimasi. Vaavaai le tautoga a le Atua na fai mai le amataga o le Kenese. Ae faatoa maua tala i le faaolataga i le feagaiga fou. How many years? Ioe. Na manatu ai le Atua se i sau e liutino tagata. Le a le tausaga nei? 2003. O le tausaga foi lea o Iesu Keriso i le lalolagi, pe ana faapea e oo mai le taimi nei, e le i maliu Iesu. 2003, 2023, 2023. Ioe. E outou silafia lelei mea na. Ioe. Ia, le tatou faigamalo e, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faamanuia le Atua i lau faigamalaga i Niu Sila. E ua le taea le tagata ma lana taufaaleaga. Ioe, tatou o ai i le upu o le Tusi o taitai uma, o lou foi taimi, o le taitai ua filifilia e le Atua. E le faapea e taitai na uma loa le latou taimi sese loa ma le Tusi Paia i ina, ua faauta la i ai. Tasi lena pine faamau, o le mea lea ou te finau atu ai i Samoa i lau faafofogaaga. O ai se se fia finau, ia finau i le mea lea. A faapea o lea e fai mai le Tusi Paia, o taitai uma mai le Atua, na sui loa Tuilaepa, na sui ai i ina ma le Tusi Paia, ua sese i ina ma le Tusi Paia. Alo ane i outou faiva, ave lena i uta, Fiame ma le Kapeneta, o outou mama na loto tetele. Ioe, toa le loto. Faafetai, ioe, i lo outou faamalolosi aua Samoa ma le atunuu pele. Ia, o le sao lea a le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga masani e fasa le vale ae taunuu. Faamalulu atu i le atunuu, a ua sasi se upu a le gagana, o le a se matou aga, ua avaavau tele foi i la outou silasila mai, ia, e le tutusa tatou ma meaalofa, e eseese uma lava tatou. O isi tagata e faifaimalie, o isi tagata e avaavau, o isi tagata e malie, o isi tagata e faapena. A o le felanuai lena o le matagofie o le Atua i lana foafoaga. A ua sasi lou tagata, ou te faamalulu atu. O upu a le atunuu, ioe, e poto lava le tautai, ae le atoa i'a o lona vaa. Ou te faatofa atu ia te oe, Samoa, tatou toe feiloai i se taimi o muamua, ae mo le taimi nei, ia, ou te pese lea, ia, ou te faamavae atu ai Samoa ia te oe. Tatou feiloai taeao i le tatou polokalame masani, ia, o le, ioe, o le a tatou polokalame taeao, ioe, tautai ae galuega i tiute ma faiva. Ia, ua mama'i ma o atu le aualii e faia le tatou polokalame malie foi e, ia faapena uiga, ioe, faapena lava ia uiga o le Atua. O le taimi foi ua le lava le malosi, ia, ae tou te iloa, tou te fiu e fealofai i fofoga o le Atua. A faapea lava e le o le mea na manatu i ai le Atua, ia o lena. Ioe. Taeao le tatou polokalame masani o le taua o le, le a le igoa o le tautai ae galuega i tiute ma faiva feagai ma le afioga ia Taulapapa Afutiti Masina. Ae mo le taimi nei, ou te faatofa soifua Samoa le atunuu pele, soifua ia ma ia manuia. Lo tanu moni tate. Emmanuel.